Crosa a dwi'n gweithio yn y Ganolfan Dysgu. A fy ngwaith i a fy nhîm mae Aled gyda fi a Dewi, a mae Mair yn geiri drws nesaf yw cyflwyno y gwerslyfrau newydd i chi. Mae'n ddiwrnod mawr i ni, mae'n benllanw llawer iawn o waith. Ydych chi'n ynglywed i'n iawn yn y cefn? Os yw'r llais yn dipio, jyst dwedwch. Mae'n ddiwrnod mawr o ran penllanw llawer iawn o'r gwaith paratoi sydd wedi bod. A fel ydych chi'n gwybod, tiwtor ydw i, ddim darlithydd o fath yn y byd. Felly byddwn ni'n croesawu'n fawr bod chi'n cyfrannu. Wy'n gwybod bod yn anodd, achos dyn ni'n grŵp eitha mawr. Diolch gyda llaw am fod mor barod i deithio. Wedi bod yn eitha hunanol i ni mewn ffordd. Mae rhaid i ni wneud yr hyfforddiant yma, a bydde wedi bod yn reit anodd mynd i 10 lle. Ond a dweud y gwir, o'n i'n siarad yn nifer ohonoch chi tu fas, fi'n credu bod rhywbeth neis am rwydweithio fel tiwtoriaid ar draws darparwyr hefyd a dweud y gwir. Felly, please, unrhyw beth, byddai'n rhoi digon o gyfle i chi, ond unrhyw beth ych chi eisiau ofyn, gofynnwch. Felly, dyn ni mynd i edrych bore yma ar y cwrs Mynediad A1. Felly, beth yw'r A1 yna? Lefel. Ond pam ni wedi wneud cyfeirio at A1? Lefel Ie, dyna ni, fframwaith Ewrop. Felly, os ydych chi'n dysgu iaith fodern a ydych chi eisiau prynu cwrs, ydych chi'n mynd ar y we, ydych chi'n gallu archebu eich cwrs A1, B2, beth bynnag. Felly, dyn ni wedi mapio ein lefelau ni yn erbyn fframwaith Ewrop. Felly, oedden ni'n meddwl, wel, pam lai dechrau defnyddio nhw, gobeithio heb godi ofon ar bobl, byddwch chi wedi sylwi o'n nhw'n eitha mawr eleni ar gloriau'r llyfrannau arholiad. Felly, jyst dangos i bobl sydd allan deall bod na gyfatebiaeth. Os rhywun yn dod, helo, ti'n iawn? Tuff, cael drws nesaf. Dyna eisiau fan hyn. Dyna fan hyn. Felly, dyn ni wedi bod yn peilota'r cwrs yma yn y gogledd. Dyn ni wedi bod yn peilota'r cwrs uwch yn y de. Mae David wedi bod yn diwtor peilot ar y cwrs uwch. Rhywun arall wedi bod yn peilota'r cwrs. Helen wedi bod yn diwtor peilot ar y cwrs uwch. Dyn ni'n ddiolchgar iawn i'r bobl sydd wedi bod yn peilota. A dwi'n meddwl bod 12 wedi gweithio'n iawn. Chymod, bydde fe'n braf peilota gyda phob tiwtor yng Nghymru, ond mae'n anodd iawn delio a chymaint o hynny o adborth. Ond gyda fforwm o 12, dwi'n meddwl bod ni wedi cael adborth da. A gyda'r cwrs Mynediad yn fwy penodol, mae'n y gryn ail ysgrifennu, ail wampio ac ail drefnu wedi bod. Dyna bwrpas peilot. Bydde wedi bod yn anghyfrifol iawn, sy'n wedi gweud dyma beilot, ond dyn ni ddim yn newid. Dyn ni ddim wedi newid llawer ar yr uwch, ydyn ni. Ond wy'n credu mae pob un ohonoch chi di sgrifennu cwrs Mynediad yn eich pen. Mae'n wir yn dweud, ni gyd yn gwybod siwt ni moyn y wers gyntaf. Drychwn ni ar y wers gyntaf mewn munud, honno yw'r anodda. Yn y marn ni, honno yw'r anodda. Felly, cwrs Mynediad. Rhai egwyddorion yn gyntaf. Mae'n flin ta fi. Right, dyma fy nghop-out i. Dwi wedi bod yn darllen cryn dipyn yn amlwg o adroddiadau ymchwil ac ymchwil am ddysgu iaith, a dyma ddyfyniad o adroddiad diweddar iawn. Nid yw'n bosib dylunio'r cwrs delfrydol. Yes! Dwi wedi dechrau cysgu nawr. Nid yw'n bosib dylunio'r cwrs delfrydol ar gyfer y ddysgu iaith dramor. Diddorol. A gwan yw'r cysylltiad rhwng hyfedredd disgyblion, adroddiad ysgol oedd hwn, mae eirian wedi dod ar-lein, a dyluniad y cwrs, yr hyn sy'n llawer pwysicach yw nodweddion athrawon. Felly, mae'r pwysau arnoch chi. Ond mae ddiddorol yn dweud, a dwi'n cytuno. Mae dysgu iaith yn rhywbeth mor bersonol, mor
o ddrychol siwt ych chi'n gallu cael y cwrs delfrydol i bawb. Mae'n ddyddiau cynnar iawn, ond dwi wedi bod yn ddiweddar mewn sesiwn gyda'r Brifysgol Agored. A maen nhw'n datblygu cynllun o'r enw Open Textbook, lle mae pobl yn personoli, a fe glown i'r gair na'n aml heddi, yn personoli ei llyfr ei hun. So bydde un llyfr gyda chi yn y dosbarth, ond bod chi'n gallu mynd adre wedyn, ac mae blociau drill gyda ni. A fe glywch chi hynny heddi, dyn ni wedi dewis blociau drill i chi, ond falle byddwch chi eisiau newid nhw i'ch dosbarth chi, bydde cyfle i bob un person greu bloc drill i hunan. A dyna'r nod, ond dyn ni'n bell wrth hwnna ar hyn o bryd. A mae yna un dyfyniad arall o'r un adroddiad sy'n dweud rhywbeth tebyg. A dwi'n cytuno hwn. Yr ymagwedd fwyaf effeithiol at ddysgu ail iaith yw defnyddio cyfuniad o ddulliau. Mae pob un ohono ni yn yr ystafell hon yn wahanol, heb sôn am bob un person dyn ni'n trial cyrraedd. Felly does dim dull perffaith i bawb. Wy'n credu taw'r hyn sy'n bwysig yw bod chi fel tiwtor yn gwybod beth sy'n gweithio i chi, achos os rhywbeth yn gweithio i chi, ydych chi'n argyhoeddi pobl wedyn. Os ydych chi'n credu mewn rhywbeth, mae'n haws i ni argyhoeddi. A wedyn, wi wedi ychwanegu'r un nesaf, ond dyma'r dysgu gwahaniaethol sydd yn anodd, sydd ar gallu werthuso beth sydd ei angen ar gyfer dysgwyr penodol ar y degau penodol mewn sefyllfaoedd penodol. Wel, dwi ddim yn anghytuno, mae hwnna'n beth enfawr. Felly, dyfyniadau diddorol gan yr adroddiadau diweddara. A dwi wedi rhoi un brif neges ar gyfer y mynediad ac ar gyfer yr uwch. Felly, y brif neges yn y sesiwn yma yw rhaid rhoi digon o gyfle i ailgylchu iaith ar ffurf ymarfer llafar. Dwi wedi bod yn siarad â rhai athrawon ysgol. Sdim profiad gyda fi, ond dwi wedi gwneud ychydig o arsylwi. Ac mewn gynhadledd ddiweddar oedd pawb yn gweud, mae llawer o wersi ddysgu Gymraeg i Oedolion. A fi'n mynd bach yn anghysurus wedyn, as dyn ni'n gwybod bod llawer o le gyda ni i wella. A ni'n gweud, wel, dwedwch beth yw'r gwahaniaeth. A dda'r athrawes yma'n dweud bod ddim cyfle i ailgylchu. Mae cymaint o bobl mewn stafell fel ni heddi. Dyw hon ddim yn mynd i fod yn sesiwn arfer dda iawn ydy e. Achos mae gormod o bobl i fi ymdrin â chi fel byddwn ni'n ymdrin â dosbarth. Felly does dim cyfle i ddod nôl dro ar ôl tro at atgyfnerthu'r hyn maen nhw wedi ei ddysgu. Dath tiwtor atai ar ddiwedd, dyma'r ail benwythnos i ni, y sesiynau cyntaf yn y dydd wyrain wythnos diwetha, a fe ddaeth rhywun sy'n neud y cymhwysto i'r tiwtor newydd, a gweud, diolch yn fawr, dwi wedi dod i ddysgu bore yma, bod angen bod yn drylwyr gyda dechreuwyr, jyst achos mod i'n borio fy hunan tipyn bach falle, dyw dechreuwyr ddim yn bod. Ges i'r cyfle i fynd ar gwrs preswyl gyda'r dysgwyr yn Ganolfan eleni. A ar y bore Sadwrn cyntaf, nathon ni'r team building, ac oedd grŵp canolradd ac uwch, canolradd gyda fi, ac oedden ni wedi grwpio'n grŵp canolradd ac uwch. Gathon ni hwyl, oedd e'n wych. Gwnaed yr un gweithgaredd wedyn gyda Mynediad y Sylfaen, fflop llwyr, yn ieithyddol. Oedd y gweithgaredd yn llawer rhy gyffroes a mentrus yw gallu ieithyddol i nhw, ond nhw ddim yn gallu ymdopi. Felly gyda dechreuwyr, ni ddim eisiau bod yn boring, ni angen yr amrywiaeth, a gobeithio gewch chi weld hynny yn y cwrs, ond mae rhaid i ni gadw pobl o fewn gweithgareddau sydd o fewn y ffiniau ieithyddol. Felly, y neges heddi yw ailgylchu, dod nôl at bethau. Cofio pobl yn gweithio OL, I'm all right on unit 15, but I can't remember. Been there? Yeah? But I can't remember unit 4. Bai pwy oedd hwnna? Ynddo fe? Am beidio a wneud yn siŵr bod ni yn dod â uned 4
yn ôl mor aml a phosib. Felly, gorolwg o'r cwrs. Mae hwn yn gwrs wedi ei strwythuro. Ar ôl wneud cryn dipyn o ymchwil a casglu barn yn y maes, yr hyn dyn ni'n anelu ato, fi'n credu bod yn deg dweud, yw strwythyr y cyrsiau wlpan sydd wedi bod gyda ni a'r drefn sydd wedi bod ynddyn nhw, ond bod y diwyg a'r golwg ac ati yn debycach i lyfrau cybac. Sef bod y gweithgareddau yn y llyfrau, fel bod ddim eisiau mynd ati i sefyll wrth lun gopïydd, sydd ddim yn ymarferol i bawb am oriau beth bynnag. Felly, sôn am dysgu patrwm, ymarfer patrwm, ond bod nid y cyfan, ond bod llawer yn y llyfr. Mae yna newid mawr gyda geirfa. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n feddwl, ond dwi'n meddwl erbyn cyrsiau uwch bod mwynhad o'r iaith, a dyna beth i ni moyn, sef mwynhau ein diwylliant, ein rhaglenni teledu, ein radio, ein llyfrau, yn aml yn dibynnu ar eirfa. Ac os nad yw'r eirfa gyda chi, mae'n strygl. Felly, ni jyst i trio newid y pwyslais ychydig bach, lle mae'r eirfa ar ddechrau'r uned yn hytrach nag ar y diwedd, sydd falle'n hadau o ran pwysigrwydd geirfa, gyda ganogaeth i'r dysgwyr ymgyfarwyddo ar eirfa cyn y sesiwn. Nid fi sy'n gwneud y sesiwn uwch heddi, ond sori, bydd ambell i neges yn dod, siŵr o fod. Wy'n credu bod hwnna'n arbennig o bwysig yn yr uwch ac yn yr uwch newydd yma. Mae cymaint o ddeunydd yna, eto yn y gorffennol, mae pobl wedi dweud wrtha i, o Helen, byddwn ni wedi elwa cymaint yn fwy ar y wers, so ni wedi gallu dysgu geirfa'r gwrando ymlaen llaw. Wel, o'n i wedi paratoi chwarter awr cyn mynd i'r wers, siŵr o fod, dyna pam o'n i methu anfon yr eirfa mas ymlaen llaw. Ond, felly mae'r eirfa yna. Gewch chi a lun gopïa mewn munud. Mae'r eirfa hefyd mewn blociau lliw. Maen nhw mewn blociau lliw yn ôl enwau benywaidd, enwau gwrywaidd, berfau, ansoddeiriau ac arall, fel idiomau ac ati. Dyn ni wedi cael ymateb da iawn i hynna yn y peilot. Ambell i berson di codi, beth am bobl sy'n lliwddall. Dwi'n derbyn hynny, wrth gwrs, ond maen nhw dal wedi blocio. So, hyd yn oed i'r person lliwddall, dwi'n meddwl, fi'n bach o anorak, Oedd hi'n rhy dwy mi wisgo fe heddi, fel arfer fi'n gwisgo fe'n rhoi rhwydlan. Dyn ni eisiau bob dysgwr fod yn ddysgwr rhagorol, yn dyn ni? Dyn ni eisiau agor llygyd pobl i'w mor hawdd i'w iaith, os di'r tiwtor yn neud pethau'n hawdd i chi. Felly, wrth flocio yn ôl berfau enwau, chi'n helpu'r bobl sy'n ymwybodol o iaith, heb wneud unrhyw beth andwyol i'r bobl sydd ddim. Wy'n credu dyna'r gyfrinach, yn dywe? Helpu pobl sy'n deall iaith, heb roi rhwystrau yn ffordd y pobl sydd ddim. A fi'n credu bod yr eirfa yn gweithio yn iawn fel yna. Mae deialogau. Gan i edrych ar deialogau yn amlwg yn fwy manwl. Eto, yn y gorffennol, deialogau wastad wedi bod peth ola yn yr uned. Faint ohonoch chi sydd wedi peidio wneud y ddeialogs bod chi wedi redeg mas o amser? Jyst ni'n tair. Peter. Diolch, ie. Ni gyda phobl dda heddi, mae'n amlwg. Rwy'n arall eisiau dod i wneud y sesiwn yma ta? Ac oedd pobl yn dweud, mae deialog yn bwysig, ac yn y deialog, mae'r cyfle i wneud yr ailgylchu. Mae dwy ddeialog, mae un falle'n canolbwyntio lot ar hyn sydd yn yr uned, a felly y llall yn fwy rhydd o ran y patrymau. A hefyd, ym mhob uned, mae yna adran o'r enw Robin Radio. A dwi'n meddwl bydd ymateb cymys gan tiwtoriaid a dysgwyr i Robin Radio, achos dyn ni wedi ein rhaglenni i wrando ar rhywbeth a ceisio deall pob gair, ynddi ni? A dyw hwnna ddim yn realistig. Chymod, mae'r aroliadau newydd fod. Chi'n gofyn i rywun, sio dath e, oedd y gwrando'n ofnadw.
Dwi newydd weld sampl o'r papurau sylfaen, lle oedd pobl yn gweud, oedd y gwrando'n ofnadw. Sdim cymhariaeth rhwng ei marc yn y gwrando a'r sgrifennu ar llafar. Mae'n llawer gwell. Yn ddiddorol, yn dwi? Ond ni'n canolbwyntio ar y negyddol, yn di ni? Oedd un cwestiwn yn y gwrando ni'n ffili wneud. Felly, oedd e'n ofnadw. Felly, pwrpas Robin Radio, am y tro cyntaf dwi'n meddwl yn ein cyrsiau ni, yn sicr yn y de, yw ceisio bras ddeall, tynnu allan effeithiau pwysig, ond edrychwn ni fwy manwl ar hynny yn nes ymlaen. Wel, ni'n mynd i edrych ar hwn i gyd nes ymlaen. Mae'n adran help llaw, ar ddiwedd pob uned, mae'r help llaw yn crynhoi cynnwys ieithyddol yr uned. Ti'n bach o drafodaeth wedi bod fyna o ran ieithwedd yr help llaw. Ydy'r help llaw i'r bobl sy'n deall iaith, ac os felly dylai fod cryn dipyn o jargon, neu ydy e'n eglurhad o'r iaith, falle sy'n mynd i helpu rhywun sydd â tiwtor sydd ddim mor hyderus yn egluro'r iaith. Mae'r adrannau hyn yn Saesneg yn y mynediad, a wedyn yn troi yn raddol yn ddwyieithog ac yn uniaith, wrth gwrs, erbyn canolradd ac uwch. Ynganu. Nawr te. Mae'r ynganu yn credu yn yr ulpanau wedi cyfyngu'r unedau cyntaf, yn mynediad cybac, uned gyfan, uned un ac wedyn dim byd. Felly mae yna ynganu ym mhob un uned. Erbyn ail hanner y cwrs, yn aml iawn yn defnyddio'r deialogau o hyn bapurau arholiad, achos mae'n y brawf ynganu. Felly eto, gawn ni edrych ar hwn yn fwy manwl. Dwi'n meddwl bod ni fel maes falle ddim yn trin ynganu yn ddigon da. Dwi ddim yn berson gwyddonol iawn, a dwi ddim wir yn deall y geg. So dwi ddim yn ffeindio fe'n hawdd esbonio. Felly, dyn ni'n buddsoddi y flwyddyn nesaf, dyn ni'n buddsoddi, dwi wedi haglo 5,000 o'r gyllideb i wneud rhywbeth penodol ar ynganu, greu fideos, a be ni'n mynd i wneud yw canolbwyntio ar y hyfforddiant i tiwtoriaid. So fi'n credu os dyn ni'n gallu gwella'n sgiliau, lle gallwn ni helpu pobl. Ond ni mor lwcus, mae gyda ni Dr Iwan Rhys a Dr Jonathan Morris o Brifysgol Caerdydd yn helpu ni, Dr Sarah Cooper o Brifysgol Bangor, oedd gyda ni yn y gynhadledd genedlaethol, a Gareth Clea Iowan Talfryn, sef y ddoi fi'n credu, sydd wedi gwneud fwyaf felly am ynganu yn ein maes ni, a maen nhw'n yn arwain i greu rhywbeth, felly hwnna'n gret. Wrth gwrs bod unedau adolygu, ond maen nhw twtch yn wahanol. Yn yr unedau eraill, ni'n dechrau gyda patrymau yn gweithio tuag at deialog, lle yn yr unedau adolygu, dyn ni'n dechrau gyda deialog, ac eto yn defnyddio deialog i ailgylchu. A mae'n adran fach ym mhob uned o'r enw Cymraeg dosbarth, bethau fel codwch, eisteddwch, y math o iaith achlysurol byddwn ni'n defnyddio. Felly, dyna o'r olwg ac awn ni trwy'r adrannau, ond os rhywun eisiau gofyn cwestiwn neu ddweud rhywbeth ar y pwynt yma, please. No? Okay. Felly, pan dyn ni'n sôn am gwrs wedi strwythuro, fi'n credu bod chi eisiau gweld, wel, beth yw'r strwythyr? Does dim cyd-destun yma. Gewch chi weld y cyd-destun yn y funud. Y cyfan dwi wedi rhoi fan hyn yw y patrymau. Felly, o'r uned gyntaf, wir na, fi wir yn ffind o'r uned gyntaf yn anodd. Felly, beth sydd gyda ni yn yr uned gyntaf yw pwy ydych chi a siwr ydych chi, a hefyd ble ydych chi'n byw. Ond, gan ateb gydag un gair. Na i ddweud hynny eto. Gan ateb gydag un gair. Gwelliant. Ie, mae'n ddiddorol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n naturiol beth bynnag. Ie. Falle yn o flaen y gair, ond yn sicr, lle chi'n byw? Dwi'n byw yn Tonorifel. Yeah. Felly, does dim un broblem wedi bod. Trwy'r adborth, a fel o'n i'n gweud, ni wedi ailsgrifennu yn helaeth. Doedd honno ddim yn broblem o gwbl. Ond oedd teimlad cryf bod ni'n methu anwybyddu'r cwestiwn ble ydych chi'n byw. Oedd yn rhywbeth chi yn gofyn i bobl. Felly, ond ydych chi'n gallu gweld y strwythyr yn barod?
Pwy ydych chi, siwd ydych chi, ble ydych chi'n byw. A hefyd, ar ddiwedd yr uned, mae'n y vlog gyda dwi'n. Dwi'n darllen rhywbeth, dwi'n gwylio rhywbeth a dwi'n dysgu Cymraeg. Just fel bod ni'n dechrau dangos adeiladu'r patrymau rheolaidd a'r cyfle i bersonoli. Dwi ddim yn mynd i allu pwysleisio hynny ormod heddi, chwaith, bod popeth yn dod nôl i fod yn bersonol, yn berthnasol, mor gloi a phosib. Felly, mae'r ail uned wedyn yn adeiladu ar yr amser presennol. Ddim yn ychwanegu gormod, dwi'n gobeithio. Ni'n ychwanegu di ni ddim, a wedyn cwestiynau. Hoffi yw'r cyd-destun. Wedyn mae'n uned fer. Mae uned fer dwi eisiau. So mae lot o ailgylchu fyna, os ni'n dal i wneud yr un personau, ond yn cyd-destun eisiau. Na i ddweud pan mae'n fer mewn munud. Felly, dyw pobl ddim yn gweld treiglad tan uned 4. Dwi ddim yn erbyn treigladau. Pan dwi'n dysgu treigladau, gobeithio mod i'n dysgu nhw'n iawn. Ond mae yn rhysdau bod unrhyw glip yn dod am dysgu Cymraeg, mae pobl yn ymarfer treiglo. Nid dyna beth ni'n neud drwy'r amser. Ges i gyfweliad cyn gwyl ar lafar llynedd, ar Radio Wales yn y bore, a'r sylw olaf, have a good day mutating in St Fagans. Pan y dewis i Brifysgol De Cymru, oedd dosbarth wedi rhoi anrheg hyfryd. Beth ydych chi'n gael o fe pan ydych chi'n rhoi'r geiriau i gyd mewn i fap a maen nhw'n dod allan. A oedd geiriau hyfryd ar y map fel hwyl a ffrindiau, bla bla bla. Ond yr un mwyaf ar y map oedd treigladau. A ddim jyst bod y gair treigladau, ond oedd hefyd yn gweud trwy'n ôl llais a meddwl yn rhywle. Mae'n iawn, mae eisiau dysgu nhw'n drylwyr. Felly, erbyn uned 4, gobeithio bod pobl wedi ymlacio ychydig, a bydden nhw wedi gweld treiglad, I ni beidio bod siarad sy'n bwysig yn dweud. Do'n ni nôl at treigladau. Felly, does dim personau newydd sy'n rhoi cyfle wedyn i ymarfer y treiglad yn amlwg o fewn cyd-destun dod o a mynd i. Nawr te, fe welwch chi rhywbeth gwahanol yn uned 5. Cais enfawr a ddaeth, a dwi'n cytuno, bod ni'n neud eisi a gwnesu. Person cyntaf yn unig ar cwestiwn. Pam dyn ni'n neud eisi a gwnesu? I ddechrau siarad. Dwi'n credu, mae hwnna wedi bod yn un feirniadaeth yn y gorffennol, fi'n credu, ddim yn yr ôl panau, ond falle yn y system unwaith yr wythnos, oedd y gorffennol cryno yn codi yn uned 14. Felly oedd blwyddyn gyfan, heb fod pobl yn gallu... Dyna'r sesiwn ailgylchu iaith chi bron y bod, yn dweud ar ddechrau sesiwn. Felly, eisi a gwnesu. Ac mi ydyn ni yn uned 5, yn y de am y tro cyntaf, felly, yn neud gwnesu gyda berfau. So bydd pobl yn gallu neud pethau fel gwnesu fwynhau, gwnesu weld, beth bynnag. Wy'n gweld chi'n nodio, chi'n gwrando ar bobl yn siarad. Ni yn neud y berfau cryno, maen nhw'n dod. Ond mi'n credu bod rhai ohono ni wedi cuddio hyn, a dysgwyr yn aml yn gorfod gofyn i hunain. Chymod, ydy'n iawn ddweud gwnesu fwynhau? Wel, ydy, wrth gwrs bod yn iawn ddweud gwnesu fwynhau. Felly, dyna uned 4. Fi'n rhaid hapus gyda hwnna, achos dim ond y person cyntaf ar ail sydd wedi bod hyd at fyna beth bynnag, so mae sort of cyd-fynd. Bod ni'n canolbwyntio'r person cyntaf ar ail berson. Hefyd mae'n gadarnhau'r treiglad, mae'n wedi gwneud y treiglad meddwl yn uned 4, a mae'n dod eto wedyn eisi i a gwnesu fwynhau ac ati. Felly, dyn ni nôl wedyn yn uned 6 a 7 at gwblhau yr amser presennol. Mae'r amser presennol yn anodd yn dweud. Mae mwy o quantum leaps fyna, na gyda phethau eraill sy'n llawer iawn mwy rheolaidd. Uned 8 wedyn yn uned adolygu, a'r cyd-destun yw siarad ar y ffôn, so mae cyfres o ddeialogau, siarad ar y ffôn, a mae'r ymadrodd gau yn codi. Achos mewn cwrs wedi strwythuro, mae gau yn bell, yn dweud? Mae'n dod gyda'r dyfodol cryno, ond eto mae'n ymadrodd mor hawdd, so mae gau yn codi, wedyn mae'n y flock drill, jyst ga i.
Felly, ni'n troi wedyn yn 1990 ac 11 at wneud y gorffennol cryno. So mae popeth yn weddol dwt gobeithio, a hynny mor bwysig. Wedi bod yn marcio cyfweliadau sylfaen a, dyw fy narlun i ddim yn glir iawn ar hyn o bryd, achos fy ngwaith i fel y prif arholwr yw gwrando ar bawb sydd wedi methu. Bydd y bach yn well, bydd y rhai ffinio wythnos yma, ffinio rhagoriaeth. A mae'r defnydd o'r gorffennol cryno'n wan. Mae'n wan. A mae'n mor bwysig. So fi'n credu, gobeithio bod ni'n rhoi sylw teilwng fan hyn, bod ni'n dysgu'r gorffennol cryno'n da. Wedyn mae meddiant, mae rhywbeth da fi. Mae hwnna'n eitha hwyr, fi'n gwybod ni, ond mae'n wir yn anodd ffitio popeth chi moyn mewn amser call sy'n arwain yn naturiol gobeithio. Wedyn, roedd rhywbeth gyda fi ac arna i sydd yn arwain yn naturiol at yr amherffaith lle mae'r treiglad trwynol yn dod yn drylwyr go iawn. So fi'n credu beth ni wedi wneud yw swopio'n blaenoriaethau. Lle oedd y gorffennol cryno yn dod yn 14 a'r treiglad trwynol yn 11. Achos wi'n meddwl bod y treiglad feddal yn pwysig. Chymod, ydy e'n gratw arnoch chi os dwi'n gweud, mae'n da? Yn gratw arna i. Ond os dwi'n gweud dwi'n byw yn Tynerefel, ydy e'n gratw arnoch chi? Mae'n hollol... sori, mae rhywun arall ar-lein. Hi, Efa. Felly, dwi'n gobeithio bod ein blaenoriaethau ni'n iawn. Bydden nhw wedi gweld y treiglad trwynol, mae'n codi mewn 2 ddeialog yn fwriadol. Mae'n Nghaerdydd yn dod mewn, gyda nodyn. A mae un ym neu rhywle arall. Felly, mae yna, ond mae'n cael ei ddysgu yn iawn wedyn yn 14. A mae yna adolygu arall lle mae wedi yn codi. Nawr, na i fod yn onest, oedd syniad gyda fi, o'n i wedi rhoi eisiau a wedi yn 13. Achos o'n i'n meddwl bod nhw'n cyd-fynd yn dda, bod ddim yn gyda ni, ac o'n i eisiau gweld pobl yn dod i siarad yn gyflym. So mae mor hawdd, dwi wedi darllen. Ond oedd gwrthwynebiad chwyrn gyda'r peilotwyr. Dwi ddim yn credu bod e ar sail y peilot, os oedd dim amser falle i weld pen draw hynny. Ond dwi yn cytuno, os ydych chi'n cyflwyno wedi yn gyflym, mae pawb yn cymryd ta wedi yw'r gorffennol. Mae'n wir, mae yn digwydd, a ni'n dieddol o gyflwyno wedi falle o fewn cyd-destun campau dwi wedi cyflawni, wedi darllen. Felly mae'r gorffennol cryno yn fwy pwysig. A ar y cyfan, dwi ddim yn gweld oedolion yn ddefnyddio wedi. Mae rhywbeth mwy yn yr ysgolion fi'n credu, yn diwedd chi'n clywed plant. Plant bach wedi yw popeth. Oes. Felly, mae llawer mwy yn y cwrs, ond pan dwi'n gweud bod rhywbeth wedi strwythuro, mae'n bwysig bod pawb yn deall beth yw ystyr hynny. Ann. Dwi ddim yn gweld dim sôn am y negyddol fyna. Mae'r negyddol yna bob tro, ydy. Ydy, mae'r negyddol yna, sori. Rhywbeth arall? Na? Cwrs blwyddyn. Blwyddyn yw hwn, Felly, down ni ymlaen at hwnna. Blwyddyn yw hwn, a wedyn mae'r ail flwyddyn yn amlwg yn cario ymlaen. Mynediad 1. Wrth i beth y codi, na i ddelio gyda nhw. Y bwriad oedd cyhoeddi'r cwrs mynediad yn llawn. Nawr. Ond gyda'r peilot yn anffodus, doedd dim digon o gyrsiau dwys. Felly ni ddim wedi gallu peilota y cwrs cyfan. A fel dwi'n dweud, ni'n cymryd y peilot, mae gymaint o ddifri, ond ni eisiau hynna ddigwydd. Felly ydy mae'r amserlen di llithro yn am reswm da. Felly byddwn ni'n parhau i beilot y mynediad 2 a bydd ar gael wedyn mis Medi nesaf. Dyna pam, wrth beilota sylfaen sy'n cael ei beilota yn y de, falle bod rai o'ch chi yn neud, dwi wedi gofyn i'r darparwyr, please gawn ni gyrsiau dwys. As ni ddim eisiau cadw cwmpo tu ôl. Felly y bwriad gyda'r cwrs sylfaen yw mynd trwy'r peilot mewn flwyddyn, gan gyhoeddi mewn 2 gyfnod, fel byddai'n esbonio mewn munud. O gyhoeddi mewn 2 gyfrol, blwyddyn 1 a blwyddyn 2, dwi'n meddwl bod hynny'n gwneud syml, bod mae'n A1 a
Na, achos A2 yw sylfaen. Un gyfrol fydd. Nethon ni ystyried falle cael 2, ond y bod yn onest. Pris, gweinyddu, gwaith. Un gyfrol fydd, un gyfrol mynediad fydd yn y pen draw. So, faint fydd pris? A down ni mlaen at hwnna. Wel, nawn ni fy nawr. Okay. Nawn ni fy nawr. Reit, ar eich byrddau chi, wi angen rest. Ar eich byrddau chi, chi ddim wedi gweld y byd to. Ar eich byrddau chi, dwi eisiau i chi feddwl beth yn eich barn chi sy'n bris resymol am lyfr y trwch yma. Achos dyma'r 2 ran. Mae'n lliwgar, gobeithio. Beth ydych chi'n meddwl fydde'n bris resymol am y cwrs? Reit, siaradwch. Ydyn nhw'n cynnwys? Na, dim. 4. Na, mae'n llawn. Mae'r ffotograffau yn lliw llawn. Lliw llawn. Pwy ddwedodd Helen? Oh, yes. Popeth ar-lein. Dim ond y llyfr. OK, reit. Felly, rowch bris i fi. Ford yma. 70 pint. Good, da iawn. Na. 20 pint, ie? 25. Popeth ar-lein am ddim. Ac yn agored. Okay. Reit, so 25 pint. Ford nesa? Mae'r popeth ar-lein am ddim. 30! Reit. 30 pint. Iawn, Ford nesa? Os ni'n cynnwys pris llyfr yn pris y cwrs. OK. Iawn. Cefn? 20 pint. Cefn? 30? Ni ddim yn gytun fan hyn. Mae sawl syniad wedi codi fel cynnwys y pris y cwrs. Codi rhywbeth fel 10 pint, neu codi rhywbeth hyd at 5 pint 30. Reit, OK. Ford yma? 1999. OK, fi'n gwybod am byd o gofyn cwestiwn arall i chi heddi. Iawn, y Ford yma? 19 pint. Fi licoch am. A? 15 pint. OK, drumroll. Mae'n debyg. Mae'n debyg taw pris y cwrs fydd 10 pint. Reit, dwi'n licio esbonio pam. Mae sawl rheswm. Mae Dewi yw'n cyswllt pennaf ar Cyngor Llyfrau. Ni wedi cael cyfarfod. Dyn ni'n meddwl, a fi'n dechrau fy mhregaeth yn gynnar heddi, fel arfer fi'n pregethu ar y diwedd. Dwi'n gweld ein gwaith ni yn y Ganolfan, yn y maes yma, yn rhan o is-adeiledd y Gymraeg yn gyffredinol. Mae hwnna'n egwyddor ofnadw o bwysig i ni, bod ni'n cydweithio. Dwi'n edmygu y diwydiant cyhoeddi yng Nghymru yn fawr. Dwi'n meddwl bod ni'n cael arlwy anhygoel am y buddsoddiad. A wi hefyd yn meddwl taw un o'r pethau mwyaf anodd i wneud yw cadw siop lyfrau Cymraeg. A bod dyletswydd arno ni i gefnogi. Felly byddwn ni'n cyhoeddi'r llyfrau ar bris presennol y papur. Gyda llaw, mae'r prosiect yma'n hunllef o ran tendra. A wedi tendro popeth allan nawr ac eithrio ar graffu, achos maen nhw'n gweithio i bod pris papur yn ymrywio siwt gymaint. Ond, gallen ni fforddio ar hyn o bryd, fi'n credu, rhoi 8 pint ar y clawr. Achos bod ni'n mynd i'r graffu gymaint, just about. As dyn ni ddim eisiau gwneud elw. Mae'n swyddi ni yn dod allan o'r grant. Ond mae rhaid i ni, wel, a gweud y gwir, na i fynd yn ôl, wnaethon ni ystyried fel Canolfan
dalu am y llyfrau allan o'n cyllideb ni, ond dwi ddim yn siŵr bod hynny'n gynaladwy yn y tymor hir. Chymod, bydde fe'n llysteirio datblygiadau, a gobeithio bod chi'n gallu dechrau gweld datblygiadau i gyfeiriadau eraill. Felly byddwn ni'n cyhoeddi'r llyfrau, byddwn nhw'n mynd yn syth o'r argraffwyr, Zenith yng Nghwmbran ar hyn o bryd, ond falle bydd hwnna'n newid, i'r Ganolfan Dysgu yn Aberystwyth. Bydd y Ganolfan Dysgu wedyn yn cymryd 50%. Gyda'r rhan fwyaf o'r elw yn mynd i'r siopau, ond yn amlwg, peth i'r cyngor llyfrau. Mae'n wasanaeth gwych. Felly, beth bynnag i ni'n rhoi ar y clawr, so ni'n rhoi 8 ar y clawr, ni'n gorfod wneud y siŵr bod ni'n argraffu amlaen â 4 Ond ni'n meddwl, os ys dim arian gyda chi, mae 8 yn broblem. A mae hwnna'n rhywbeth i ni gyd fod yn ymwybodol ohono. Ond dwi ddim yn credu bod y gwahaniaeth rhwng 8 a 10 yn dyngedfennol. Dwi ddim yn mynd i ddod ym mhrys y cwrs am resymau hollol ymarferol bod chi ddim angen llyfr bob blwyddyn. A beth sy'n mynd i fod, wel mae Lenny bron y bod yna, yr un pris ar draws Cymru ar gyfer pob cwrs. A fi'n credu bod hwnna'n beth enfawr, cam enfawr ymlaen. Ond hefyd, felly os ydych chi tiwtoriaid yn mynd i fod yn handlo arian, fi'n credu bod 10 yn haws na 1999. Neu'n haws nag 8. Ond mae hefyd yn golygu gobeithio bod dim eisiau ni wedyn godi'r pris am ryw 2 blynedd. Bod gyda ni ddigon o cwsh na gobeithio i sicrhau bod dim eisiau codi'r pris. Ond mae'n dipyn mwy resymol na beth sydd ar y farchnad nawr am yr holl adnoddau atodol y gwelwn ni gan Dewi pan mae'n llais sy'n fynd yn llwyr. Am ddim. Felly, am y 2 flynedd nesaf, os yw hanner cwrs yn barod, byddwn yn talu 5%? Na, y flwyddyn nesaf, mae'r cwrs am ddim. Achos bod ni ddim dylen ni fod yn cyhoeddi'n llawn. Felly os nad yw yn llawn, os nad yw yn, ddim perffaith, jyst dim cwrs perffaith. Ond os nad yw fel yn ni am i ddifo fod, mae'r cwrs M1 y flwyddyn nesaf am ddim. Felly, bydd yn mynd yn syth o'r argraffwyr atoch chi fel darparwyr. Dyn ni wedi wneud cyflwyniad i'r cyngor llyfrau i ddweud mae'n golygu bod dip yn mynd i fod gyda nhw eleni. Achos fydd dim gwerthiant ar y llyfrau mynediad, ond bydd y cynnydd sy'n mynd i ddod wedyn yn llawer iawn mwy. Pan ydych chi'n feddwl, dim ond Cyrsiau Cybac sydd wedi mynd trwy'r siopau tipyn. Lle nawr bydd pob un llyfr, pob un dysgwr angen ei llyfr trwy'r gyfundrefn hon. Felly bydd M1 y flwyddyn nesaf am ddim. Mae yn mynd i olygu wrth gwrs, os yw pobl ar M2 y flwyddyn wedyn, maen nhw'n mynd i orfod talu 10 am gwrs. Maen nhw wedi wneud hanner ohono fe'n barod, ond dyw pobl ddim i weld bod hwnna. Dyw hwnna mae'n broblem enfawr, dwi'n yn credu. Bydden nhw ddim wedi talu Lenny, felly bydden nhw'n talu 10 am y 2 flynedd. Felly, gyfynwch, bydd hwn yn codi yn y cyflwyniad nes ymlaen, a fi'n gallu sgipo drosto fe. Mae'n well delio gyda rhywbeth fi'n credu pan mae'n codi. Pli rhywbeth arall ar prisiau? Jyst i gadarnhau, mis Medi yma, maen nhw'n cael hanner y llyfr, a faint maen nhw'n talu? Dim. Dim eleni, a dim ar gyfer M2 y flwyddyn nesaf? Na, bydd y gyfrol gyfan wedyn ar werth am 10 y flwyddyn nesaf. So bydd rhaid i bobl M2 brynu'r gyfrol gyfan. Rwy'n am gofyn, ond oedd rhywbeth yna, bydd y ffïoedd yn cael ei safoni trwy Gymru? Maen nhw wedi, mwy neu lai. Faint mae dysgwyr wedi dalu am eu dosbarthiadau o fus Medi ymlaen? Mae gyd ar y safle rhyngweithiol. Sori, ddim bydd nid fe. Sa'n cofio. Efe 80 pint? 70? Beth sydd wedi digwydd eleni yw bod ffis safonol, ond beth i ni wedi dweud wrth darparwyr, mae croeso chi amrywio fewn i... amrywio gostyngiad. Ond does dim angyfartaleddau enfawr erbyn hyn, neu blaw am un ardal ar hyn o bryd. Ond bydd hwnna newid. Ond beth sy'n mynd i fod, dim ots beth fydd y cwrs, yr un pris fydd e,
Felly ni wir yn gobeithio bod hwnna'n mynd i arwyddo cyrsiau dwys. Os p'naid i chi eisiau gwneud cwrs 300 awr neu 60 awr, bydd un ffi. Felly mwy o oriau chi'n wneud, llawer iawn mwy o werth am arian. So dyn ni'n gobeithio bod ein polisi ffïoedd yn adlewyrchu'r strategaeth. Heb beryglu'r cyrsiau dwywaith yr wythnos wrth gwrs. OK, symudau ymlaen. OK, felly, nawr te, dim ots pa gwrs sydd gyda chi os e, mae yna egwyddorion cyflwyno iaith. Yr egwyddor gyntaf yw bod yr atebion ddim gyda fi. Mae rai syniadau gyda fi, ond mae syniadau gyda ni i gyd. Dod nôl at y dyfyniadau ar y dechrau, sdim ffordd berffaith. Chi'n ffindio pethau sy'n siwtio chi. Ond byddwn ni'n hoffi rhannu ambell i syniad gyda chi, dych chi'n gallu ei gwella. Felly, un peth wi yn credu sy'n bwysig yw bod ni'n cyflwyno iaith heb y llyfrau. Hang on, fi yn y gêm mae i gael sylw. Drychwch arna i. Yn amlwg, mae yna eithriad i bob egwyddor. Os oes yna rhywun, chmod, a gan awsterau, beth bynnag yw hynny, ond yn gyffredinol, nid darllen. Nid darllen o'r PowerPoint. Mae PowerPoint gyfystyr â llyfr fyna, yn diwe, dyn ni'n cyfathrebu iaith mewn chunks bach syml. Wedyn, drill. Dwi'n meddwl bod drill yn bwysig gyda dechreuwyr. Mae dysgwyr yn dweud bod nhw'n hoffi fe. Chymod, mae yna ddilliau eraill, ond yn y dill yma. Ond, siwt yn ni'n neud y drill? So dwi'n mynd i... Rhaid, mi ddim yn mynd i ddrilio chi gyd, mae'n reit. Ond fi wedi dewis fy ffrindiau i ddod i eistedd fan hyn. OK, felly, dyn ni'n mynd i wneud uned 2. Uned 2 yw dwi'n hoffi. Yn fy mag, mae 9 gwrthrych gyda fi. O'n i'n arfer gweithio dyn ni y pari, ac oedd hi mewn i deganau, oh my gosh, o'n i tu fas i jumble sales am 7 o gloch y bore, o'n i wedi mynd OTT yn llwyr. Fi wedi setlo lawr erbyn hyn, ond dwi yn meddwl bod gwrthrychau yn briodol ar gyfer rhai pethau. Felly, yn fy mag heddiw, mae gennyf. Maen nhw'n dod mas yn random nawr, dyn nhw ddim yn y dosbarth. Mae gen i pysgodyn neu pysgod. Rhag ofn bod chi ddim yn bihafio. Ble ath y cynnwys? Beth yw e? Rygbi. Okay? Rygbi. So mae gen i pysgod, gwin a rygbi. Tos neu bara? Bara. Beth yw hoff fwyd y Pink Panther? Bara, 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 bara. Sorry, mae di clywed ein o'r blaen. Te. Cawl. Dwi ar ddiet. Pizza. Caws. O, ie. Ac wrth gwrs. Coffi. Felly mae 9 gwrthrych gyda fi, Rygbi, gwin, pysgod, bara, te, cawl, pizza, caws a choffi. A dwi'n mynd i ddrilio. Mae rhain yn ddechreuwyr yn dyn nhw, sy'n lot o iaith dyn nhw gwbl. Felly, dwi eisiau chi, mae 9 person yn y nosbarthu, ond dim ond 4 heddi. Peth cyntaf dwi eisiau chi wneud yw penderfynu beth yw trefn y drill. Ar eich byrddau, beth yw trefn y drill? O, da iawn. Ble dyn ni'n mynd gyntaf? Pizza, ie. So mae 3 dy fi yn dos. Beth yw'r 3? Pizza, rygbi, coffi. A jyst pwynt arall fan hyn. Mae dosbarthiadau dechreuwyr yn anodd yng Nghymru. As mae gyda chi bobl sy'n ddechreuwyr pur. A mae gyda ni bobl wedi geni a'i magu yng Nghymru. A mae'n anodd ar y dechrau cael rhain yn un grŵp. A fi'n trial meddwl am hwnna pan dwi'n cynllunio'n ril. So dyma ni, i'r bobl sy'n gwybod dim.
Ond beth am eich pobl chi? Wel, falle bod dim byd fan hyn, ond o leia mae yna ambell i air sydd just twtio yn fwy anodd. So, so dyna 3 amlwg, ie? Sdim ots dy fi ym mha drefn yma, ein smos, oes e? Ond y 3 yma gynta. Le ni'n mynd wedyn te? O, wel, jyst dim treiglad, achos dwi'n hoffi. So, os dim eisiau ni boi ni... Ei, dim treiglophobia naw. Te, weddol agos. Beth arall te? Ie, o'n i'n meddwl cawl, achos mae pobl ddi-Gymraeg, falle ddim Saeson neu pobl o pobl, chymod, lapsgaws yw e, yndw e? I had cawl. So, yeah. A mae porth cawl, chymod, mae'n air. A beth arall? Gwyn. Dwi'n meddwl bod... Byddwn ni'n gadael y gwyn, dim bod rhaid, achos fino sy'n nhw'n gwybod ieithoedd modern, chymod, romans eraill, ond... Caws, falle, pobl yn gwybod, ydyn, falle, caws. Ti'n rhoi bara? Bara a chaws? Na, cawl a caws. Cawl a caws o'n bwynt da, dwi'n Ie. Cawl a bara, ie. A beth ydych chi'n gallu dweud i helpu pobl i gofio'r gair yma? Pisces, pysgod. Ond, sdim ots pa drefn, really. Wel, mae ots, ond... Mae ots o ran y Saesneg fan hyn. Ond beth i ni gyd wedi wneud yw meddwl am y peth. A dyna'r neges. Beth bynnag... Pidwch y derbyn beth sydd ar y papur. Meddyliwch beth sydd gyda chi yn eich adnoddau chi. Pwy sydd yn eich dosbarth chi. A threfnwch. Na i ddangos yr union ddril sy'n y llyfr i'ch mewn munud. Beth sy'n bwysig erbyn bod chi'n troi at y papur ac yn darllen y blog drill, bod nhw'n deall. Sydd ddim yn golygu ewch off a wneud rhywbeth sy'n rhy anodd, ond y disgyb... O'n i'n neud sesiwn i tiwtoriaid drwy'r ddiwrnod, a wedodd y tiwtor wrthai, ti wedi cael pethau mas o'r bag mewn trefen? Ydw. Chi ddim jyst yn taflu pethau mewn a gobeithio am y gorau. A pan dwi'n mynd i wers, fi ddim wedi sgrifennu lot o'r bapur o ran fy nghenllun gwers, ond fi wedi meddwl yn ofalus iawn. A dyna'r neges yn dwi'n medryliau. Meddyliwch. Pan dwi'n dysgu'r gorffennol crynwm, fi bach o anorak fel wedys i. So wi'n licio wneud berfau, ffocws ar ffurf. Lle dwi'n dechrau gyda'r berfau sy'n gorffen gyda un llyfariad, wedyn yr EOs, a wedyn dod at y rhai mwy afreolaidd. Cydweithfraig i fi Jane yn neud trefn y dydd. Ac dyna sy'n resymegol iddi hi. So mae beth dwi'n neud yn gweithio, beth mae hi'n neud yn gweithio. Ond mae'r ddwy ohono ni wedi meddwl am y peth. Felly mae eisiau paratoi. Felly, Wel, chi'n gwybod lot o eiriau. Chi'n barod, falle? Wel, nawr te gawn ni bleidlais. Oh gosh, mae hwn yn exciting. Hoffi neu lico? Hang on, stopiwch! Reit, dwylo lan, hoffi. O, fi'n syni ar y feddi. Dwylo lan, lico? Nawr te, o'n i yng Nghartholwg wrth ysdretha, a rhywbeth yn debyg, wedi roswch chi, byddai'n y gorllewen wrth nesaf, byddai'n hollol wahanol. Bydden nhw gyd moyn lico. So smwch chi lico te? Lico yw yn siw benfro, so... Beth yw e? Lico. O, lico. O, shefyn. Sorry. Nawr te, wi ddim yn hoffi roi dewis mewn gwerslyfr, ac falle ar ôl gweld yr ymateb fan hyn, bod ddim angen yn y de. Ond yn y gogledd orllewin, maen nhw'n wirioneddol moyn lico. Licio. Fi ffili gweud e. Na, yn wirioneddol. I'r graddau fi'n credu oedd pobl yn mynd yn negyddol am y cwrs achos y gair hoffi. Chymod, ond oedd y gogledd ddwyrain. Moyn hoffi. Felly, yn y driliau, mae hoffi stroc licio neu licio stroc hoffi. A mae'n gweud wrth bob tiwtor, wel, dewiswch chi, ond falle bod eisiau fi ail ystyried, dwi ddim yn rhy hwyr tan ddydd Gwener nesaf. Oes angen cyflwyno lico. O'n i'n syni wir, o'n i'n disgwyl i lawer iawn mwy ohonoch chi ddweud. Bod hwnna ni wedi dweud bod ni'n lico, yw'r dysgwyr ddim yn lico.
nagyn, ond os chi'n dysgu lico'r dechrau, maen nhw ddim callach. Chymod, dyn nhw ddim yn lico, unwaith maen nhw wedi dysgu hoffi. Heblaw am bobl, wrth gwrs, sydd wedi bod yn ysgol yng Nghymru. O, beth bynnag, ni ddim yma heddi i ddysgu lico. Fi'n mynd i ddrilio hoffi, oce? Reit, felly, y neges yw, gyda drill, dwi'n mynd i ddysgu dwi'n hoffi, a pan dych chi'n barod, pan dych chi'n gyfforddus, gewch chi ymuno â fi. Pan dych chi'n teimlo'n gyfforddus. OK, felly, I like, dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi. A chi? Dwi'n hoffi. Eto. Dwi'n hoffi. Eto. Dwi'n hoffi. Eto. Dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi rygbi. Dwi'n hoffi rygbi. Eto. Dwi'n hoffi rygbi. Eto. Dwi'n hoffi rygbi. Eto. Dwi'n hoffi rygbi. Aled? Dwi'n hoffi rygbi. Da iawn. Dwi'n hoffi rygbi. Dwi'n hoffi bara. A chi? Dwi'n hoffi bara. Ac yn y blaen, gan roi y bara i Meirwen. Dod nôl wedyn, Aled? Dwi'n hoffi rygbi. A dod nôl at yr ail gylchu drwy'r amser. Nes bod i wedi cyrraedd... Mae'n yswener yn li. Mae'n newydd o'r nôl o blwmyn groeg, felly mae'n siŵr o fod ti ddim angen e. OK, ar eich trad. No, just for guinea pigs. Mas fan hyn. O, na, yn anffodus, ys dim... Mas fan hyn? Gyda'r gwyn, ie. Felly, beth mae'r dosbarth yn neud wedyn? Wi yn meddwl, wi siŵr bod chi'n cytuno bod cael pobl ar eu trad mor bwysig yn dweud. Y chwistrelliad na o egni a mwynhau. Felly, dwi jyst eisiau chi gerdded o gwmpas yn dweud dwi'n hoffi beth bynnag sydd gyda chi. Dwi'n hoffi... Ffili coffi yna? Dwi'n hoffi caws. OK, reit, so mae hwnna fynd ymlaen. Clap. Ar ôl y clap, maen nhw newid gwrthrychau bob tro. OK, bob tro. So, dwi'n hoffi caws. Dwi'n hoffi rygbi. Dwi'n hoffi bara. Dwi'n hoffi pizza. Diolch yn fawr. Dwi'n hoffi pizza. OK, iawn. Reit, stopiwch. Cilch. Cilch? Cilch? Sori. Dwi'n hoffi caws. Dwi'n hoffi rygbi. Dwi'n hoffi pizza. Dwi'n hoffi gwyn. Dwi'n hoffi bara. OK, ond dwi eisiau gwybod nawr, beth dych chi o'r pethau sydd gyda ni, beth dych chi wir yn hoffi? Dyma'r personoli. Wel, dwi'n hoffi pizza. Dwi'n hoffi bara. Dwi'n hoffi gwyn. Dwi'n hoffi gwyn. Dwi'n hoffi caws. Da iawn. OK, diolch yn fawr. Felly, jyst ychydig o egwyddorion. Mae rhai pobl yn meddwl bod drill yn fygythiol. Fi'n credu wrth wahodd pobl i ymuno pan maen nhw'n gyfforddus. Mae'n gallu dileu'r bygythiad. O ran yr ail gylchu, bod ni'n mynd yn ôl bob un tro at beth oedd gyda ni. Pobl ar eu trad yn syth. Dwi yn hoffi'r egwyddor o cadw'r cerdyn neu beth bynnag sydd gyda chi am ychydig. Fel bod y patrwm a'r hyder yn dod, ond y gwahaniaethu, mae'n bwysig iawn, ni angen ymestyn drwy amser, bod y swapio yn dod. A dwi'n fan mawr o gael pobl i sefyll mewn cylch. Dwi'n credu anaml iawn mae pawb yn gweld pawb arall yn y dosbarth yn dda drwy'r amser. A mae hwnna'n broblem gyda dysgu iaith, achos ni angen bod yn gwrando ar ein gilydd. Drwy'r amser, so'n llais i fyna. Felly, fi'n credu, os oes pobl mewn cylch, mae pawb yn gallu gweld ei gilydd, ond wedyn bod yr elfen bersonoli yna yn dod yn gynnar iawn hefyd. A dwi weithio yn gwneud ail gam y drill, felly pan maen nhw ar eu trad yn y cylch. Nawr, popeth mae unrhyw un sy'n hyfforddi yn dweud, mae hwnna wastad yn dod gyda adnabyddiaeth o'r dosbarth yn dweud. Achos ys pobl sydd ddim yn gallu codi, so mae'n iawn rhoi yr egwyddorion fel y nod, ond bod ni'n addasu yn ôl yr angen. Sori, oedd? Ie, na, gyda beth o'n i'n meddwl. Mae'n meddwl am un dosbarth lle mae sawl un wedi'n ddeol a mae'n cael problemau o godi. Ie, felly, chymod, pob peth i ni ddweud, mae rhaid i ni, mae'n dod nôl at ystyried ein cynulleidfa ni. OK, reit. Yn uned 4, mae'r treiglo'r meddwl yn dod. Ie?
Felly maen nhw'n mynd i ddysgu dwi'n dod o. Fel llawer ohonoch chi, dwi'n siŵr, dwi'n dechrau gyda'r cardiau, pads do ar y top. Llefydd exotic, tramor, lle dim eisiau poeni am dreiglo o gwbl, so mae dy ti. Y Budapest, yr Ibiza ac ati. Yr un drefn, heblaw bod dim eisiau cael pobl i gyfnewid y gwrthrychau fan hyn, os maen nhw gyd yn beth y Saesneg. A mae dysgwyr i gyd, wrth gwrs, mam a dad. Mae dysgwyr yn edrych, maen nhw'n gweud, can't understand this. Ond, hoffwn i wybod beth yw'ch syniadau chi. Os dyma lle ni gyd yn gallu helpu'n gilydd, ni'n mynd i wneud y treiglad wedyn, ni'n mynd i gyflwyno'r treiglad meddal. Felly, siwt nawr, ni gyd yn mynd i fod yn wneud hyn cyn bo hir gobeithio, siwt yn ni'n fynd i fynd ati i gyflwyno'r treiglad meddal gan gofio taw'r cyd-destun yn y llyfr yw enwau llefydd. Trafodwch. Beth bynnag yw ein dull, fi'n credu bod angen bod yn drefnus yn does. Felly, nid mynd o gwmpas y cylch yn gofyn wel eich chi'n byw wedyn delio gyda'r treiglad yna, yn fy marn i, achos bod eisiau bod yn fwy systematig gyda'r treigladau yma, a dod nôl atyn nhw drwy'r amser. Sori, o'n i'n clustfeinio fan hyn, a ni'n clywed pobl yn dweud bod nhw'n hoffi dechrau gyda py, achos bod gyda chi'r gair pont. A mae'r newid na'n hyfryd, mae'n hawdd yn dweud. Fi'n siŵr bod chi'n cytuno bod y treiglad meddal yn dod yn ail natur i bobl. Nid y rheolau, ond y newid llythyren. Yn fwy na'r treiglad trwynol, mae yn dod yn ail natur yn dweud. Felly, a mae eisiau gweud na arthyn nhw. So mae pont yn lle neis i ddechrau, yn dweud. Fi licio ni. Dwi'n dechrau gyda ty, dim ond achos dwi yn dod o don yr efel. So, a gan bod, chymod, mae'n dibynnu ar os ni'n neud y TCPs, neu ni'n neud y pytaca. Sdim ots, ond bod yn drefnus. So, achos dwi'n dod o don yr efel, fi'n gallu dechrau gyda ton yr efel, a wedyn gwahodd pawb arall sydd yn falle dod o le yn dechrau gyda ty. I ymuno, ond bod ni'n mynd trwy'r llythrennau wedyn yn drefnus. A mynd nôl atyn nhw drwy'r amser. Ar ôl delio gyda gyn, nôl at y person sy'n dod o don yr efel, bod nhw'n gweud hefyd yr ailgylchu a'r ail adrodd yma drwy'r amser. A mae modd wneud yn hawdd, dwi ddim mor anodd a hynny gobeithio. A wneud yn drefnus. A wedyn wrth gwrs, siw bod rhai ohonoch chi, gobeithio, pawb ohonoch chi wedi cael y cardiau yma, allan o'r blwch porffor, mae rhain ar gael. Rheswm nes i rhain oedd, dwi'n meddwl taw cardiau fflach cybac yw'r adnodd gorau yn y byd. Mae di gwedd newid, mae rhaid fi ddweud beth dwi'n neud. Ond o'n i'n gweld pobl yn dysgu'r treiglad trwynol neu'r treiglad meddal gyda cardiau fflach cybac. A wrth gwrs, os taw'r holl bwrpas yw canolbwyntio ar y treiglad, mae angen y gwirio yna. A dwi'n yn bosib gwirio gyda'r cardiau. Lle gyda rhain, mae'n dweud Caernarfon, a wedyn mae'n modd wneud y check o Gaernarfon. Nid i'r tiwtor, mae rhain i'r, bobl yn cerdded rownd yn ymarfer gyda'i gilydd. Un peth, wrth gwrs, dwi'n hollol ymwybodol ohono fe, gyda chwrs cenedlaethol, yw bod ni angen cydbwysedd daearyddol, sydd ddim o angen rwydrwydd y peth gorau i'ch dosbarthiadau unigol chi yn lleol. Felly falle o ran drilio bod angen i chi wneud rhywbeth sy'n fwy perthnasol i chi. Erbyn y bedwaredd wers, siawns byddwch chi'n gwybod o le mae lot o rein wedi dod, a chi'n gallu paratoi, mae'n fantes hefyd bod chi wedi dod i nabod nhw tym bach yn well, ond bod rhain wedyn yn ddefnyddiol. A ni yn trial gyda rein mynd am lefydd fel Caernarfon, ddim Caiathro, sori, dwi'n perchu na. Chymod, bod nhw yn llefydd bydd pobl o leia wedi clywed amdanyn nhw. Dys dim amser, fi'n gwybod i fynd rownd pob bwrdd yn clywed am syniadau cyflwyno'r treiglad meddwl, ond os rhywun eisiau cyflwyno rhywbeth? Fi'n gwybod oedd un tiwtor yn y deddwyrain wrthos diwetha yn dweud jyst o ran cofio'r newid llythyren wedi cael y dosbarth i greu pethau fel Cary Grant. Donald, bod yn mynd i Cary Grant. Sa'n cofio beth o'n nhw, ond mae'n syniad da. Pethau gwahanol yn gweithio i bobl wahanol, Os dyn ni'n dysgu'r enwau llefydd
o fewn cyd-destun treiglad meddwl mor dda iddyn nhw. Y tro nesaf maen nhw'n gofyn i chi, what happens to a bee? Chi'n gofyn iddyn nhw yn dych chi ddim yn rhoi'r ateb, chi'n gofyn siwt mae dweud from Bangor? Wrth gwrs. Dyna'r tric yn dweud. Cael pobl i sylweddoli bod nhw'n gwybod yr ateb. Iawn, unrhyw gwestiwn? Reit. Un peth bach arall te, mae personoli i fi mor bwysig. Bod pobl yn gweld, yn gallu dweud beth sy'n berthnasol iddyn nhw. Ond ydych chi'n gallu meddwl am ambell i batrwm sy'n anodd iawn personoli? Hanner munud ar eich byrddau. Pa batrymau sy'n anodd personoli? Unrhyw syniadau? Pa batrymau mae'n anodd personoli? Byddwn ni'n dweud y tywydd. Chi gallu bod yn gyfoes i'r dydd. O chi ddim yn gallu personoli'r tywydd ydych chi. Felly mae'r tywydd yn dod yn 15 gyda mai hi. Eto, mae eisiau meddwl nawr, ond credu felly bod ni wedi gwneud y meddwl drostwch chi yn yr un yma, so mae bach yn wahanol. Gyda beth ni'n dechrau pan ni'n gwneud y tywydd? Mae'n braf. Pam? Think of the Costa Brava. A jyst dim treiglad bod hwnna'n eithriad llwyr, ond dim eisiau nhw bod ni. Dyw hwnna ddim yn gyfle i fynd mewn i hanes yr iaith. Mae hi'n braf, beth arall? Oer felly, pethau sydd ddim yn treiglo. Mike wedi mynd? Ni'n cyddio Mike. Ymlaen at y pethau sy'n treiglo ac ati. Mae'r treiglad, mae'r tywydd yn dod nôl gyda'r amherffaith. Dyna siwt yn ni'n gwneud roedd am y tro cyntaf. Achos maen nhw'n gwybod geirfa'r tywydd, so maen nhw'n gyfle i ganolbwyntio. A beth yn rwy'n dweud, ar y pwynt hwnnw, dim ots beth yw trefn y cardiau. Fi'n credu'n gryf yn hynna, pan dych chi'n dysgu rhywbeth am y tro cyntaf, ein gwaith ni yw wneud y broses mor hawdd a phosib. Ond, fi ddim yn credu mewn moli codlan, dwi Anli? No. Dyn ni'n disgwyl i bobl ddysgu eu gwaith. Dyn ni'n disgwyl i bobl wybod eu gwaith. Felly, achos bod ni wedi wneud y tywydd, byddwn ni'n dweud bod y drefn wedyn o ran y drill yn llawer llai pwysig, achos ni'n jyst troi'r sylw wedyn ar roedd ti. Felly, jyst ychydig, yr unig neges yw, meddyliwch am bob patrwm ydych chi'n gyflwyno, a meddyliwch yn rhesymegol ar egwyddor o ddechrau gyda'r syml a'r cyfarwydd ac ymestyn. Felly, driliau. Ymarfer, ni wedi gweld ymarfer yn barod, mae llawer o gyfle i gael cardiau. Cyflwyno iaith yw hwn, ddim ymarfer iaith. Disodli, lle dyn ni'n disodli un elfen, byddwch chi'n gweld llawer o hwn ar y cwrs uwch y pnawn yma. Cyfieithu, sa'i wneud lot o gyfieithu, ond dim drwg o bryd i'w gilydd, mewn ambell i ddril, cyfieithu, cyn belled a bod dysgwyr yn siarad Cymraeg a chi'n siarad Saesneg. Ni ddim eisiau ymarfer i Saesneg nhw ydyn ni. Ond mae'r personoli wedyn, fel ych chi'n gweld yn y tywyll, wneud yn berthnasol. Gweithgareddau ymarfer sydd yn codi yn y llyfr a'r ailgylchu yma yn gyson. Falle, byddech chi'n licio gael pip erbyn hyn? Nawr te, oedd rai fi lingopio, a es i lingopio wrth yn stwetha, ac yn wisio rhywbeth fel 700 pint. Ni'n meddwl, oh my gosh, wel 700 pint oedd yma, allai ddim cyfiawnhau gwario 700 pint ar lingopio. Felly, fi wedi gwneud hanner yn lliw, achos o'n i moyn i chi weld, a hanner yn ddu a gwyn. Just dim, smwch chi angen rein wir ar ôl heddi. Dwi'n meddwl, bydd PDF cywir cwrs Mynediad y De ar gael erbyn dydd Gwener nesaf, a bydd yn mynd at eich reolwyr ac ato chi. Felly, chymod, dyna beth ych chi angen, ond mae hwn, o'n eisiau hefyd i chi gael blas yn yr hyfforddiant o sut oedd peth yn edrych. Felly, chi sgramblo pwy sy'n cael y llew a pwy sy'n cael y diagwyn. Yn amlhau. Dyw hwn pan chi'n dechrau prosiect.
Sa'n gwybod beth oedd yn ymhen i, ond nid hwn oedd e. Dwi'n ddiddorol. Wi'n licio pobl. Wi'n licio lluniau o bobl. Ond maen nhw'n gweud wrtha i taw dyna sy'n dyddio pethau fwyaf. Felly oedd eisiau sgoi lluniau o bobl. Ond i hefyd eisiau rhywbeth glân. Mae eisiau edrych yn neis, ond ni yma i ddysgu iaith, a ni eisiau gweld. Os wy'n gwrs wedi strwythuro, mae rhaid i'r papur ddangos hwnna. So, dwi'n hapus i fod yn lan. Wel, fi'n hapus dy fe nawr. Mae'r ffaith bod i ddim beth o'n i feddwl fydda fe, a bod yn edrych yn wahanol yn iawn. Felly, fe welwch chi yr eirfa a'r blociau geirfa. A wedyn, y gweud y gwir, felly ar y tudalen yma, chi'n gweld geirfa yma a wedyn y blociau. Mae eisiau ail ddilynio hwn. So chi'n gweld licio hoffi, fersiwn y gogledd. So dwi'n licio, wyt ti'n licio, bydd yr holiadur yn dod rhyngddyn nhw, nid ar y top, cyn y negyddol. Mae wedi cael ei ddilynio'n anghywir. Felly, dyna'r syniad. Mae bod blociau, ond bod y gweithgareddau wedi ei gweu i mewn. Felly, dyna beth o'n i'n sôn am weithgareddau ymarfer sydd mewn gwirionedd yn ddriliau cudd a'r ailgylchu yn gyson. Reit, fi'n credu bod hwnna'n amser priodol i fi cael sit down. A mae'n bleser gen i gyflwyno Dewi. Mae Dewi yn dod o'r sector ysgolion. Athro Cymraeg yn ysgol Gartholwg. A dwi ddim yn gwybod mor falch ydw i. A mae mor wych bod Dewi gyda ni nawr yn gyfalu am yr ochr ddigidol. A does dim rhaid i fi boeni o gwbl. Achos mae'r ochr ddigidol gobeithio yn gyffeiliad mawr. Yn y peilot, mae'r ymateb wedi bod yn dda. Mor syml yw rhai o'r pethau ar lefel mynediad. Ond beth mae ambell i diwtor wedi dweud, mae wedi caniatáu iddyn nhw beidio mynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl achos bod pobl yn absennol. Sy'n wahanol i ailgylchu, mae ailgylchu yn wahanol i bawb drwy'r amser, achos bod yr adnoddau yna iddyn nhw. Felly, dyn ni am roi cyflwyniad bach i chi ar yr adnoddau mynediad. A falle un treat bach o'r cwrs sylfaen hefyd, Dewi, gobeithio? OK, wel, ie, gobeithio. Mae'n lyflu. Wel, fi licio fe. Iawn, bwrdd da. Ni wedi gobeithio wneud e o'n nghyfrifiadur i, mae'n bach rhy gymleth yr holl wires yma, felly bydd ddim cweit mor slick. Fi wedi bod yn gweithio i'r Ganolfan mis Mai, felly llai na Davies. Mae'r gwaith fi'n dangos fan hyn nawr, nid fi sydd wedi gwneud y gwaith yma. Mae yna bobl o'r Ganolfan wedi gweithio'n galed yn fe. Hefyd, rydyn ni gytundeb gyda Tynent sy'n rhan o gwmni Tynnopolis. Felly mae'r potensial gyda nhw i chi greu llawer o adnoddau cyffroes iawn. Felly, mae hwn yn rhydd i unrhyw un, os ewch chi ar dweithwch dysgwyr i Google o Dysgu Cymraeg. A os chi'n mynd i'r brif dudalen ar wefan, os ydych chi'n glicio ar adnoddau digidol. Fe chi'n gweld dyna beth sydd gyda chi ar hyn o bryd. Ond mae'r deunydd yma yn ddeunydd o'r peilot, a mi fydd y dudalen yn cael ei rannu wrth gwrs, felly bydd y mynediad y de a mynediad y gogledd. Felly os chi'n gweld rhai fideos a deunydd nawr sydd yn iaith y gogledd a llefrith ac ati, felly pyrrwch y poeni, mi fydd de a gogledd ar wahân. Ac wrth gwrs, wrth i byd yna eto gyfer sylfaen y canolradd, ond bydd na ddeunydd yn cael ei greu yn ystod yr haf ar gyfer y peilota. Felly, os na i roi rhyw flas i chi, chi'ch chi fy'n adre a edrych ar fwy adnoddau eich hun. Ond yn uned 1, mae ydych chi eirfa, ac wrth chi glicio ar yr eirfa, gweithio ar y sain yn gweithio nawr. Felly, enwau benywaidd, ni wedi newid y lliwiau yna, byddwn ni newid nhw i'r coch. Gyrwaidd, ydy'r sain? Blodyn. Flower. Blodyn. Bore. Morning. Bore. Ac yn y blaen, felly chi'n gweld enw gyrwaidd.
berfau, ansoddeiriau, ac yna unrhyw eirfa arall. Felly, mae ydych chi hefyd ymarfer patrymau. Felly, chi'n gweld, o'r deunydd ni wedi creu hefyd, ni wedi rhoi fyna rhyw syniad o faint o adnoddau, faint bydde chi'n neud pob gweithgaredd, faint fydde yn cymryd i chi. Felly, mae yna ymarfer patrymau wedyn gyda driliau eto. Felly... Siôn dwi. Sian dwi. Ac... sorry, dwi'n mynd nôl. Ac yna, fel chi'n gweld yna, pari lliwiau. Felly mae'r adnoddau yma, dyw lliwiau ddim yn un neu un nawr ar ôl y peilota. Mae wedi cael ei symud i un neu tri, ond mae yna dasgau wedyn sy'n fwy ryngweithiol iddyn nhw'n wneud, felly chi'n llusgo y geiriau cywir. Ac yn gallu wneud hyn. Fi wedi bod yn edrych ar wefannau ieithoedd tramor, meddwl, wel, sut mae'n trio creu'r adnoddau yma yn fwy, yn fwy diddorol, felly bod yna gyfuniad lle mae'n bosib o sain a lliw a lluniau, a bod yna rhyw dasgau llusgo a hyd yn oed teipio'r ateb cywir ag ati. Felly dyna'r lliwiau. Let's see what you remember so far. Have a go. Good luck. Ac yna, dyna ni, mae yna gemau fel hyn hefyd, felly chi'n cofio ble mae'r coch ac ati. Felly, dyna'r lliwiau, y pari ac rwyddor, sy'n ni edrych ar rai o'r rhain. Felly mae'r fideos yma wedi cael eu creu. Contrary to the myth, the Welsh language isn't full of long, unpronounceable words. Felly, yna fideos ni a pari. There are 29 letters in the Welsh alphabet, yr wyddor. Welsh is mainly a phonetic language, so once you know the sounds of each letter, pronouncing words becomes quite easy. You will not only hear how each letter is pronounced, but you can also see how to make the sounds. You don't need to be able to recite the alphabet off by heart, but you will need to keep in mind the letters, which are different. Felly, ydych chi glicio ar yr thyren. Felly, mae'n potensial i ni wneud fel oedd Helen yn sôn am yr ymchwil sy'n mynd i fod ar ynganu, felly mae'n potensial i ni ychwanegu at Here are the Welsh vowels. If you can't remember how to pronounce them, select each letter to hear them. The circumflex, to bach, is used quite a lot in Welsh. You see, and that's it, the Welsh alphabet. You don't need to be able to recite it off by heart, but you will need to keep in mind the letters which are different from or additional to English. Felly, sa'i mlaen i wneud gau hwnna. Ni byddai'n newid rhai o'r ein, iddyn nhw'n wneud yn fwy eglur beth yw'r patrymau ag ati, ond un o dau, sy'n ei ddangos dyddiau'r wythnos. Let's look at all 7 days of the week. Select each one to hear how they sound. Repeat them until you feel you know them well. Dydd Llun, Monday. Ac yn y blaen. Now let's see if you know your days. Try dragging and dropping the English to match the Welsh. Felly chi'n llusgo... Dydd Iau. Ac yn... Unwaith chi'n mynd trwyddyn nhw gyd, mae'n dweud wrthych chi os ych chi'n gywir neu beidio. Sori, beth sy'n digwydd os ych chi'n gwneud yn un anghywir? Os ych chi'n mynd, fi'n credu bod e'n bounsio nôl. Os fi'n... Gyda hwnna. Ond gyda'r holl adnodd yma, mae'n fetr o gael adborth yn ffordd, a mae'n bosib wedyn newid beth sy'n digwydd a faint o adborth sydd, a bod mae'n frawddegau o adborth yn gallu ymddangos ar y sgrin. Felly, a dyna, gyda hwn,
teipio sydd fan hyn, felly chi'n Dydd Sul. clicio, clywed, teipio. Felly, os na i ddangos ambell sgwrs, neu chi'ch chi wrando ar ambell sgwrs hefyd, felly yn 1-2, mae yna sgwrs. Mae'r sgwrsiau wedi cael ei ail-recordio, ni ddim yn hollol hapus gyda nhw. Felly, mae... Noswaith dda, Eryl. Sut wyt ti? Da iawn, diolch. Sut wyt ti? Wedi blino. Wyt ti'n mynd i'r dosbarth salsa fory? Ydw, wrth gwrs, dwi'n hoffi salsa. Da iawn. Hwyl Ceri. Felly, eto... Mae hwnna wedi cael ei recordio, ond jyst er mwyn dangos weithgaredd i chi yn i'w ail-drefnu a drefnu brawddegau. Ac yna, mae yna sawl quiz wedyn ar ddiwedd i'r unedau sydd yn quiz gyda cwestiynau atebion aml ddewis. Felly, dyna'r enghraifft. Na i wneud 1-3. Rhifau 1-3. Felly... 1, 2, 3, 4, 5. Now let's practice these numbers. Match the correct word. Now select the number you hear. Remember, you can listen as many times as you like. Felly, clicio... 2, 3. A chi'n llusgo gair cywir lle iawn. Ac yna mae dyn ni enghraifft fan hyn. Gwrando chwiz Aled Hughes, felly mae sawl un Sian Cothi gyda ni hefyd yn un arall o'r unedau, neu jyst rhoi rhyw flas i chi o'r un yma. Helo. Up. Sorry. Helo, Aled Hughes ydw i. Dwi'n byw yn Llanfair Pwll ar Ynys Môn, ond yn wreiddiol dwi'n dod o Lambedrog ym Mhenllyn. Dwi'n hoffi darllen, dwi'n hoffi bwyta a dwi'n hoffi cerdded a mwynhau yr awyr iach. A dwi'n gweithio i Radio Cymru. Dwi ar y radio bob bore rhwng 7:30 a 10 o'r gloch. Pob lwc efo'r Gymraeg. Hwyl i chi. Ac eto yn yr un ffordd, mae yna gwestiynau wedyn atebion aml ddewis. Just 1-6. Mae'r... yr amser. Select the clock to learn more. Felly... Faint o'r gloch ydy hi? Eto, mae'n... The clock on this screen is a useful tool to help you practice telling the time. Spend a little while selecting the different times and practice saying them out loud. Felly, eto, clicio... 1 o'r gloch, 2 o'clock, 3 o'r gloch. A wedyn... And now for 5:30, the hanner awr wedi 6, hanner awr wedi 4. Felly, digon o ymarferion rygweithiol yna. Os na i ddangos fideo eiriau. Sy'n cymaint o fideos lefel mynediad, ond os chi'n mynd i'r uwch, byddwch chi'n gweld sut mae'r pethau'n gwahanol. Fi'n credu na...
Pwy wyt ti? Eiri dwi. Sgen ti deulu? Oes, mae gen i 2 o blant. Sgen ti anifeiliaid anwes? Nac oes, does gen i ddim anifeiliaid anwes. Be ges ti i brecwast heddiw? Ges i granola i brecwast. Lle nes ti fynd i'r ysgol? Es i'r ysgol ym Mhontypridd. Lle es ti dros y penwythnos? Es i i barti Penblwydd. Be nes ti ddoe? Nes i yrru i'r gogledd ddoe. Sut oedd y tywydd ddoe? Roedd y tywydd yn ddiflas ddoe. Be oedd ti'n licio wneud pan oedd ti'n blentyn? Felly, eto yr un ffordd, mae yna gwestiynau wedyn aml ddewis i weld os nhw wedi deall. A lle ddangos os lle i ffindio'r fideo yna, rhowch funud i fi, mae yna un fideo sy'n... O'n i jyst eisiau dangos, gan bod fi yn Sir Gyfyrddin, a ni eisiau dangos falle datblygiad. Dyn ni wrthi ar hyn o bryd yn creu'r adnoddau ar gyfer sylfaen. A gobeithio bod chi'n gallu gweld bod ni'n trio trosglwyddo negeseuon positif hefyd. Dwi'n meddwl bod Radio Cymru yn adnodd pwysig iawn. Bydd rhai ohonoch chi sy'n dysgu uwch yn gwybod bod ni'n gwneud y gwersi cyfoes ac yn hyrwyddo 2 gyfres ar S4C. Mae twtio'n fwy anodd y Radio Cymru. Mae fwy fel gwasanaeth yn lle bod cyfres o raglenni unigol fel teulu. Felly mae'r cyflwynwyr wedi bod yn wych. Bob tro mae uned adolygu, dwi'n gwneud paragraff amdano fy hunain, a maen nhw'n recordio nhw. Achos maen nhw'n gweud bob tro, dwi'n gweithio ar Radio Cymru a dwi ar y radio bob bore. Trio roi y negeseuon hyn. Chymod bod y isadeiledd, bod y Gymraeg o'n cwmpas. Nes i mewn i'r bod, yw? Nes i mewn i'r bod fi. Cewch y llygad. Faint o ebys i. Eisiau gosod tas. Drychwch ar eich pecynau. A mae'r dyn o fan yna, ni eisiau bod cael ti cael llygad. Sir Gyfyrddin. Gan bod fi yna. Y flwyddyn nesaf, bydd yn fynd am dro i rywle newydd yng Nghymru. Mae llawer o leoedd bendigedig yn y de a'r gogledd. Mae Sir Gyfyrddin yn arbennig iawn. Dych chi'n gallu cerdded llwybr yr arfordir ym Mhen Tywyn, neu Pen Dain y Saesneg, traeth 7 milltir o hyd. Neu, beth yn mynd i weld y castell yn Llansteffan. Dyma Eleri, sy'n cadw siop yn Halachar, tri fach yn enwog, achos roedd y bardd Dylan Thomas yn byw yna. Be sy'n arbennig am Dalachar, Eleri? Mae castell yma ers 1116. Mae Normaniaid a Chymru wedi rheoli'r castell. Roedd Owain Glyndŵr yma yn 1493. Roedd Cymro arall enwog yn byw yma, sef Dylan Thomas, o 1949 i 1953. Roedd e'n byw ger y môr yn y Cwt Cychod, ac yn ysgrifennu mewn shed. Roedd Dylan Thomas yn hoffi yfed a siarad â phobl leol yng Ngwesty Browns yn y dre. Roedd Dylan Thomas farw yn Efrog Newydd yn 1953, ond mae ei fedd yn eglwys Dalachar. Mae'n bosib bod Dalachar wedi rhoi syniad i Dylan Thomas pan ysgrifennodd e am y pentre Llaregydd yn Yndymun Gwd. Dwi'n cadw siop yma ers blynyddoedd. Dwi'n gwerthu llawer o bethau o Gymru. Mae llawer o mynwyr yn dod yma drwy'r flwyddyn, yn enwedig o America. Dewch am dro i Dalachar flwyddyn nesaf.
o'n i jyst yn meddwl bod y lluniau mor fendigedig, bod yn gyfle. Felly, diolch yn fawr i Dewi. Gobeithio, dwi'n ymwybodol iawn, o'n i'n gweud, o gosh, fi'n ymwybodol iawn o'r cyfrifoldeb gyda'r newidiadau mawr yma. A maen nhw'n dweud wrtha i, os ydych chi'n dechrau'r gwrs mynediad nawr, bod yna 14 fersiwn posib. Dwi ddim yn meddwl bod hynny o angenrheidiwyd yn beth drwg, ond mae'n amhosib gweithio'n strategol fel yna. Ac wrth weithio'n strategol, ni'n gallu buddsoddi mewn adnoddau sydd gobeithio mynd i gyfoethogi pob peth dyn ni'n trio ei gyflawni yn y dosbarth. Felly, oes cwestiwn i Dewi? Fe'n siwt mae'r adnoddau rhyngweithiol yn gweithio ar y ffonau. Dwi'n iawn ar y ffonau? Ydyn, achos wrth ni greu... Mae'r raglen sy'n cael ei ddefnyddio mwyn creu'r adnoddau. Mae'n rhoi syniad chi'n clicio, mae'n rhoi syniad i chi sut bydd yn edrych ar gyfrifiadur fel hyn, ond hefyd ar ffôn neu iPad neu beth bynnag. Mae'n rhoi syniad i chi. Felly mae'n rhoi bethau. Fi wedi arbrofi di'r ambell beth o greu chwilair yr enghraifft. A eto mae'n math o beth sy'n gweithio'n well felly ar iPad yn felly bod y bach i bach ar gyfer ffôn. Ond ydyn, mae'r sain ac ati a'r fideos yn gweithio'n iawn ar ffôn hefyd. Mae'r adborth ni wedi gael yn dweud bod e ddim cystal ar ffôns. Achos mae'n sgrin fi'n credu yn fwy na dim, ond bod nhw'n gweud, mae'n dibynnu beth chi'n mwyn neud fi'n credu, mae'r sain yn mynd i fod cystal ar y ffôn, ond mae'n well felly os oes tablet neu desktop. Jyst dweud, mae'n amlwg bod cyfeirioedd wedi mynd mewn i hyn. Dwi wedi cael pleser mawr o weld sydd yn hyn, a jyst eisiau gwybod, a fydd yr un fath o beth o ran cwrs y de hefyd, byddwn nhw'n jyst yn clicio de neu gogledd neu rhywbeth? Byddan. Fi'n clicio ar... Mae'n union yn siŵr jyst mewn i edrych ar ond bydd e'n amlwg de neu gogledd, a mewn ffordd mae'n mater o ddeblygu'r cwrs yn yna wneud y newidiadau lle mae geirfa yn wahanol, a mae yna ddeialogau cynblan sy'n wahanol hefyd, deialogau de a gogledd. So mae rhan fwyaf o'r recordiau di wneud i'r de nawr, dwi'n edrych. So bydd hyn yn barod pan byddwn ni'n dechrau tymor nesaf? O, ffantastig. Diolch. Na, mae'n dangos beth yw'r gwerth mewn buddsoddi a gweithio'n strategol, dwi'n credu. A mae mor syml yw rhai ohonyn nhw, mae tiwtoriaid wedi dweud bod wedi helpu pobl i symud yn gynt, achos yn y pen draw, ni moyn i bobl dysgu Cymraeg yn dyn ni. A mae unrhyw beth ni'n gallu rhoi sy'n mynd i ychwanegu at yr oriau cyswllt. Yn mynd i helpu. Os unrhyw beth arall chi eisiau gofyn am yr adnoddau, maen nhw'n hollol agored ar y safle. Jyst dim eisiau login, chi jyst dim yn mewn ac maen nhw yna. Dwi'n gwybod oedd Geraint Wilson Price yn yr hyfforddiant wrth ystweth ac oedd e'n ymateb yn debyg iawn i ti Ann ac yn gweud, oh my gosh, siwt yn y byd ni'n gallu argyhoeddi'r dysgwyr bod angen troi a trein, bod e'n mynd i helpu ei dysgu nhw. Ond byddai'n dangos i chi mewn munud, byddwn ni'n darparu cardiau i chi a bydd yr URL ar bob un cerdyn. Felly mae'n mynd i fod yn hollol amlwg drwy'r amser. Mae rhyw syniad bach arall falle, siwt ydych chi'n gallu gorfodi pobl, wel, chi ddim yn gallu gorfodi, ond arwain pobl yn gryf i fynd at y safle. Iawn? I symud ymlaen? Felly, ni wedi trafod ychydig ar gyflwyno iaith. Dyna'r drill am hoffi sy'n yn y llyfr. Felly, o'n i wedi anwybyddu llaeth o siocled, achos o'n nhw ddim yn ymagu. Ond stem ots. Chi'n neud eich drill, a wedyn erbyn dod i ddarllen, mae'r eirfa falle twtch yn wahanol, ond dim ots. Felly, cyflwyno iaith, mae mor bwysig wedyn bod ni'n ymarfer. Felly, pa fath o bethau sydd yn y llyfr? Wel, mae gyda ni help llaw.
Mae enghraifft o help llaw, a mae flin dy fi, nes i gamsyniad, dylwn ni fod wedi sgrifennu rhifau mewn ar waelod y tudalennau i wneud yn haws i chi. Mae'n dweud ar y top tudalen 69. Mae yna help llaw yna. So dyma help llaw 18 yn y gogledd, wrth gwrs. Fe welwch chi bod deialog di bod Robin Radio di bod, a help llaw. Felly y math o beth sy'n yn yr help llaw. Gwneud, to or to make, is possibly the most widely verbed used in Welsh. Learn the verb thoroughly, as it is key to speaking in the past tense. A wedyn mae gyda ni y ferf yn ei chyfanrwydd, cadarnhaol, cwestiwn negyddol. The verb following mynesi, etc. takes us off mutation, ychydig o enghreifftiau. There's no mutation with a negative, as the word ddim blocks it, ychydig o enghreifftiau. And when using this pattern, use do and naddo in all instances to answer questions. Ac ychydig o enghreifftiau. So cyfan mae'r help llaw yn neud yw crynhoi cynnwys ieithyddol yr uned. A mae un ym mhob un. Dyn ni wedi edrych ar y driliau. Holiaduron, dwi'n dwlu ar holiaduron. Mae'n gyfle i roi'r iaith ar waith. Y peth pwysig gyda'r holiadur wrth gwrs yw bod ni ar y cyfan beth bynnag, jyst yn rhoi y gair allweddol, ddoi. Nid bleithwch chi ddoi. Ac dyna lle dyn ni nôl at ymarfer darllen, yn lle ymarfer siarad. Be ffeindiwch chi yw bod y gweiniad yn sgrifennu bleithwch chi ddoi lawr tipyn sy'n iawn, ond bod ni ddim yn rhwystro'r goreion rhag siarad a chyfathrebu go iawn. Llenwi bylchau, mwy o lenwi bylchau yn yr uwch. Ond i'n mynd i ddangos y tudalen, tudalen nesaf sydd gyda chi. Mae'n dweud sgwrs. Mae'n dweud sgwrs. Mae'n lenwi bylchau twtch yn wahanol fan hyn. Mae'n y ddeialog. So gewch chi ymateb, fel coros, mod i'n gofyn wyt ti. Wyt ti'n hoffi gwyn gwyn? Ydw. Dwi'n hoffi gwyn gwyn. O, dwi ddim. A dyn ni ddim yn naturiol iawn, ond o'n i eisiau dangos yna, dwi ddim. Dwi ddim yn hoffi gwyn coch. Achos chi'n atgyfnerthu'r patrwm, ond twtch yn o, dwi ddim. Na beth ni'n gweud, ynddo fe. So, dwi ddim. Wyt ti'n hoffi gwyn coch? Na, gydw. Dwi ddim yn hoffi gwyn coch. Dwi ddim yn hoffi gwyn coch chwaith, ond dwi'n hoffi coffi, a fi, dwi'n hoffi coffi hefyd. So marfer deialog, ond bod ychydig o fylchau i ymestyn. Llongau rhyfel, pawb yn gwybod sut mae'n chwarae? Llongau rhyfel? Battleships? Tiwtoriaid ond mae'n dysgu. Methu peth i bob tro. Mae yna enghraifft ar y tudalen nesaf. Tudalen 66 ar y top. Bloc yn y canol na. Sgwrs un y gogledd yw hwn. Bydd yr uned yma'n wahanol yn y de. Bit y swper, darllen papur newydd, lle maen nhw'n... Wel, mae'n dibynnu yn dweud. Dibynnu faint o amser sydd gyda chi bod pobl yn dewis 3 neu 5 grid. A mae'r partner yn gorfod dyfalu pa 3 neu 4 neu 5. Maen nhw wedi ticio trwy ofyn drwy'r amser, nes di ymlacio, nes di weld ffilm, nes di ffonio ffrind. Drill yw e. Mae'r ein i gyd yn ddriliau. O, sori. 66 ar y top. Dim 66 da chi o, rhaid fi gael yr un. O, mae un ar 22. Wedi yw hwnna. Tudalen 22. Tudalen 22. 1-3 mae'n gweud ar y top. Yfed llefrith soia, gweld gêm hoci a, yfed te gwyrdd ac ati. Dewis rhywfaint ohonyn nhw a dyfalu beth mae'r partner wedi dyfalu, wyt ti wedi. Dim byd newydd, dim byd newydd. Yn y gogledd. Yn y gogledd. Yn y gogledd, ie. Ddim gyda ni. Mae'n am, mae dy fi amheuon. Ni'n iawn, achos dim ond ydw a nadw maen nhw'n dysgu. O, mae'n
Wel, mae wedi di mynd, so mae'r cymhlethdod yna di mynd, ond maen nhw'n... Dis, lot o bethau gyda taflu dis, eto drill yw end o fe, 2 dis. Un dis yn cynrychioli rhagenwau, yr ail dis yn cynrychioli rhywbeth arall. Ni'n mynd i wneud yr amherffaith. So dwi'n taflu 3 a phrysur, 3 a 5. Beth yw'r frawddeg? Roedd hi'n brysur. Syml, drill. Ond bod ni'n ymrywio'r peth. Ar ôl, chi'n gallu clapio, trowch nhw'n gwestiynau. 2 funud, clapio to, negyddol. Allwch chi'n neud na gyda unrhyw beth, ond chi. Ond bod eisiau 2 ddeis ar bob par. Dyfalu. Dyfalu, nawr te. Un peth ni wedi ysgoi, ddim yn llwyr, ond yn sicr cymaint ag y gallwn ni ydy pobl enwog. Neu o leia pobl sy'n enwog nawr. Mae'n iawn os chi'n mynd ôl yn dweud mewn hanes. Achos eto, mae'n dyddio, a pwy o'r beth yw newyddion y fori. Ni gyd wedi cael ein dal gyda hwnna hefyd. Felly, mae'n dweud weithiau, mae rhaid i chi fel tiwtor felly, feddwl am y bobl hyn. Neu, beth am roi y cyfrifoldeb i'r dysgwyr. Mae yna... Na i ffind fe. Felly, mewn munud. Mae gyda fi'r sgrin. Mae yna weithgaredd bach, lle maen nhw'n gorfod ymarfer ydyn nhw'n. Ydyn nhw'n. Felly, dyn ni eisiau 8 par enwog. Ar eich byrddau, meddyliwch am 8 par enwog. Reit, dechreuwn ni ar ford yma. 1 par. Barack a Michelle. Maen nhw'n dderbyniol nawr, ond pwy oer mewn rhai blynydde. Un yn y cefn. Mickey a Minnie, maen nhw'n oesol, maen nhw yn y cwrs. Un arall fan hyn. Nawr te. Ond mae hwnna'n ddiddorol yn diwech. Bydde Ant a Dec mewn unrhyw gwrs byddech chi'n neud para enwog? O wedyn bydde hwnna wedi digwydd. Na, pwy ydych chi go iawn? Maen nhw'n timeless, yn di nhw? Maen oed yn dwi Beckhams, Un gyda chi? Romeo a Juliet, gyda bod nhw yna rhywle. Un arall? Wel, she's wrth y drws, mae'n on y cefn. Ac os yw hwn yn dod gyda dosbarth, iawn, good. Rhywbeth arall? Super Ted a Smortin. Un arall? Batman a Robin. Pinky a Perky. Pinky a Ferky, wedwch chi, do? Ond, wrth gwrs, mae perchnogaeth yn bwysig, yn dwi? A chi'n eitha saff yna mewn ffordd, achos dyn ni ddim yn ymwneud â iaith. So chi jyst i roi perchnogaeth i bobl sy'n cymryd felly 2 funud ar beth bach o waith i chi, ond maen nhw'n teimlo bod nhw wedi creu'r gweithgaredd. Felly y cyfa maen nhw'n wneud yw sgrifennu un mewn ym mhob bwlch, a wedyn mae'r pen gweud, Pinky a Perky, a maen nhw'n gorfod mynd trwyddyn nhw, ydyn nhw'n prynu tŷ newydd, ydyn nhw'n mynd i glwb nos, nes cyrraedd yr ateb cywir, dyfalu, yr elfen o ddyfalu. A wedyn y peth arall oedd yna, oedd cardiau ymarfer. Nawr te. Haf diwetha, fe wnaethon ni'r bocs porffor, a fi'n credu nes i ddweud wrth bawb ar y pryd, cael bach o ffrils i fan hyn, falle bydd ambell i beth defnyddiol, ond gobeithio bod pawb yn gweld hwn yn arwydd o'r hyn oedd i ddod i gefnogi'r adnoddau newydd. Felly, dyn ni yn rhoi bocseidiau o adnoddau i bob darparwr ar gyfer cefnogi y cwrs mynediad a'r cwrs uwch. Maen nhw wedi mynd i'r wasg. Felly, maen nhw yna. Felly, dwi ddim yn gweud beth angen i chi greu cardiau, as falle byddwch chi eisiau gwneud rhywbeth lleol ac ati, ond mi fydd setiau o gardiau ar gyfer yr unedau sy'n gofyn am hynny. Mae 2 fath o gerdyn.
Reit, mae hwn yn dod nôl drwy'r amser at yr ailgylchu iaith. Beth ni wedi wneud yw, ar ôl pob uned, ni wedi codi'r cwestiynau mae'n bosib i gofyn. Felly, does dim llawer ar ôl uned 1, dyna enghraifft. Nawr te. Eto, does dim ffordd i ni dalu am seti'r de a seti'r gogledd, a mae logistics yn anodd hefyd. Felly, ble mae Gogledd Cymru? Yn y top. Felly, a bydd hwn trwy'r cardiau i gyd, bydd y ffurf ogleddol ar y top. Sy'n golygu bod ni ar y gwaelod, ond mae'r ffont yn fwy amlwg. Felly gobeithio bod rhyw fath o gyfartaledd yna. A mae'n fater o feithrin pobl i edrych yn y lle iawn. Gobeithio falle ar yr un pryd yn codi ymwybyddiaeth bod na ffurfiau eraill, ond heb o'i broi nhw sbydwch chi sylw iddyn nhw, ond maen nhw'n mynd i fod yna. Felly, bydd cardiau ar gyfer ymarfer llafar ar ddechrau gwers. Chod pan mae pobl yn cyrraedd, munudau tawel yn ailgylchu'r iaith o'r holl unedau. A bydd yn dweud yn y gornel ym mha uned cododd y patrwm gyntaf. So gweud bod nhw'n gweld cwestiwn, sa'n cofio hwnna. Mae'n bosib mynd nôl at yr uned honno. A fel y gwelwch chi, mae'r URL ar bob un cerdyn. A mae'r cefn wedyn jyst wedi brandio fel hwn, really, gyda'r porffor. Un peth oedd yn reit anodd oedd penderfynu faint i roi ym mhob bocs. Mae hwn wedi costi ffortiwn. Ond ni wedi penderfynu 16. Hoffwn i wybod faint o bobl yn yr ystafell hon sy'n dysgu dosbarth mynediad gyda mwy nag 16 o bobl. Oedd 3 yn gartholwg wrth yn diwetha. Felly, mae'n dipyn o ddilemma yn diwedd. Felly, oedd rhywun ag 18, ond gan amlas, os 18 yn y dosbarth, mae 12 yn absennol. Felly, dyna'r ffigwr ni wedi mynd ag felly, os oes mwy nag 16, chi'n mynd i orfod, falle pari gyda rhywun a cael cardiau eraill, neu bydd angen creu falle ambell i hun. Felly, bydd rhain gyda'r canolfannau, gyda'r darparwyr chi, erbyn eich cyfarfodydd gweinyddol ddechrau tymor. Felly fe gewch chi, os ydych chi'n dysgu mynediad, fe gewch chi bocs, neu falle bydd os chi mewn canolfan, falle bydd un bocs yn y ganolfan i chi. Iawn, unrhyw gwestiwn? No, oce. Felly, faint y glwch chi? 12 y gloch. Ond wedi ymwneud wir a siwt mae cyflwyno iaith hyd yn hyn. Felly, ni symud ymlaen beth eraill. Felly, geirfa. Chi wedi gweld enghraifft o'r eirfa. Ni yn gofyn i bobl, please, dysgwch yr eirfa ymlaen llaw. Dwi'n credu fel maes, wy'n cofio, mynd nôl, fi'n ddigon hyn nawr. Pan oeddech chi ddim, Helen, bydde ti'n cofio hyn yn iawn, pan oedd neb i fod i wybod unrhyw beth am beth o'n wneud yn y wers cyn dod. Oedd popeth yn gyfrinach, enfawr. Ond wy'n credu falle bod ni wedi aeddfedu ar daflen ar y diwedd. Ac sa'n gweud, wi yn gweld rhinweddau hynna, ond wy'n credu bod ni wedi aeddfedu hefyd. Ac os yw pobl yn paratoi, wel, oedd un dyn dy fi'n y nosbarth eleni. Oedd yn mynd ar nerfsi, achos oedd e'n neud yr holl waith ymlaen llaw. Ach, mae un diwrnod, oh my gosh, oedd y dyn mewn byw rei ben ei hun. Ac oedd ni wedi wneud pie chart, siwt ych chi'n rannu'ch amser. Ac oedd e'n treulio 50% o'i fywyd yn dysgu Cymraeg. Oedd ni gyd, wel, ni'n just torri lawr i grio. So what, fod wedi wneud y flipping gweithgareddau yn y llyfr? Chad, oedd e just, ond oedd yna'n hyfryd. A dwi wedi sôn am y cod lliw. Ond mae'n bwysig defnyddio'r eitemau geirfa hefyd. Enghraifft, yn uned 1, erbyn diwedd yr uned, maen nhw yn dysgu, dwi'n darllen, dwi'n gwylio. Felly maen nhw'n gyfle i fynd nôl at yr eirfa. A tro yma, nid jyst i ofyn, beth yw to eat, ond beth yw I eat. Beth yw I sing, I play ac ati. Achos beth sy'n bwysig erbyn diwedd uned 2, maen nhw wedi dysgu dwi'n hoffi.
Ond ni eisiau iddyn nhw wybod, nid blincyn dwi'n hoffi maen nhw'n gallu dweud, ond yr holl bethau hyn. Ond byddwch chi'n edrych mwy ar eirfa yn y sesiwn uwch y pnawn yma. Wedyn oedd Aled i gofyn i fi, Helen, ti'n gallu chwanegu cwestiwn i'r PowerPoint na? Oes syniadau gyda chi siwt i ailgylchu geirfa'n llwyddiannus? Yeah? So ti'n gweud, dwi'n stryglo gyda hwn, a byddai'n dda cael syniadau. Ie, ni sôn drwy'r amser am ailgylchu'r patrymau, ynddi ni? Siwt mae ailgylchu geirfa yn llwyddiannus? 2 funud, siaradwch ac atebion i Aled. Na lot na. Iawn? Reit, yn lle mynd rown pob bwrdd, gen i felly 3 gwirfoddolwr i rannu syniad gyda ni. Pwy sy'n eisiau rhannu syniad? Iona, chi'n edrych yn awyddus, na? Ni'n gweld bod chi'n... Lluniau, a beth chi'n neud yn nhw? Dangos nhw yn gofyn beth ydy hwnna. Neu hyd yn oed, jyst rhoi'n gair Saesneg yn gofyn beth ydy Gymraeg. Mae'n eitha diddorol, yn dweud, mae dysgwyr yn aml, wel, ddim yn aml, yn weithio yn gofyn am brawf geirfa. Mae nhw'n moyn, ydyn nhw'n cofio'r ysgol, a sti wedi bod ar hwnna, mae modd wneud profio'n geirfa, mae nhw'n llawer iawn o ffyrdd amrywiol, ni ddim yn hwnna nawr. Mae'n sesiwn yn yr hunain, ond dim drwg, mae'n gosod prawf geirfa. Wrth gwrs, mae'r safle yn weithio yn benthyg ei hunain yn enfawr i ddysgu geirfa. Dyna un o'r pethau mwyaf yn credu yn gallu gwneud. Iawn, beth arall? Syniad? Swyddio, dwi'n gwneud fel hwnna. Beth dwi'n gwneud, swyddio, dwi'n meimo. Rwy'n arall? Jyst chi'n gwneud ddiwrnod, dwi'n eisiau ffordd lluniau, mae'n chi o'r O ie, bod chi'n neud y job. actio. Actio, beth arall? Fi'n defnyddio grid noughts and crosses, rhoi un gair yn hwbeth, so wedi maen nhw'n ailadrodd y geirfa a rhwbio un mas bob tro. Mae rhaid yn gofio'r geiriau wedyn. A ni wedi cael un dyn yn dweud, dwi'n cofio'r gair yna, oedd e top ar y chwith. Prawf yw hwnna. Prawf yw hwnna. Dwi'n ffodus iawn, ble dwi'n dysgu eleni, mae gyda fi fwrdd gwyn enfawr, sydd ddim yn wir yn bawb, fi'n gwybod. A sori os ydych chi'n clywed i'n dweud hyn o'r blaen, ond pan dwi'n cyrraedd, fi'n gwneud 2 beth. Mae un fan hyn. Rhywbeth tebyg i hwn. Fi'n tynnu llinell lawr yr ochr yma, a fi'n tynnu llinell lawr yr ochr yma. Ac ar yr ochr yma, dwi'n sgrifennu o leia 3 digwyddiad cefnogi dysgwyr neu ddysgu atodol. Sadwrn siarad, cwrs, unrhyw beth sy'n ymlaen. Achos dwi'n ofnadw, falle bod chi wedi sylwi, unwaith fi'n dechrau, fi'n dueddol o'n nghofio pethau fel yna, achos chi'n mynd, chi eisiau siarad ar bobl. Ond mae'r ffaith bod nhw ar y bwrdd yn atgoffa ond hefyd maen nhw'n gweld nhw drwy'r wers. So mae'n rhywbeth syml, fi'n gadael nhw na, fi byth yn glanhau'r bwrdd gwyn, maen nhw'n aml yna pan dwi'n mynd nôl yr wythnos wedyn. Sy'n golygu bod lot o ddosbarthiadau eraill wedi gweld nhw hefyd. A wedyn ar yr ochr yma, dwi'n nodi y geiriau sy'n codi yn y wers. Sydd yn bwysig, jyst bod e ddim yn mynd allan o'r reolaeth sy'n gallu digwydd weithio gyda personoli. Mae'n rhaid cadw pobl o fewn rhyw fath o ffin. A fel oedd Anneli yn gweud, mae gyda fi fy pouch. Dyma fy pouch dosbarth nos go iawn eleni. Ewch hwnnw gyda llaw, ddim mynediad. So pidwch ofon pan ydych chi'n gweld y cardiau. Fi'n really boring, ond reit ddisgybledig. Felly, mae ei geirfa nhw, wy'n teimlo bod rhain yn eiriau pwysig, achos maen nhw wedi codi yn y dosbarth, nid beth mae rhywun wedi penderfynu rhoi mewn rhestr. Ar y cyfan, maen nhw'n really boring, Cymraeg Saesneg. Achos fi'n credu, os ydych chi'n mynd i ddiffinio wneud llun, a chi'n dysgu geirfa, mae'n gorfod bod yn spot on. Ddim geso beth yw e. Yeah? Felly, os fi'n gallu wneud rhywbeth fel yna, so'r gair croes i iach yw afiach yn union, ti'n gweld? Wedys ti sal, mae sal yn gywir, yn dwi? Afiach. Wrth gwrs, gan bod nhw'n gweld rhain bob wythnos, maen nhw yn dod i wybod beth sy'n na, ond dyna ddangos bod e ddim yn glir. Yeah. Eto, o'n nhw'n gwybod beth oedd hon, achos gweud, mae llew yn Rhio, diolch Aled. Person sydd ddim yn yfed alcohol o gwbl? Diddorol eto! Llwyr y marthodwr oedd fy ngair, ond yna ond dirwe. A mae'r lleill wedyn, just yn really boring Cymraeg Saesneg Championship. Ond gyda'r un cod llew, ac
Mae rhain gyda fi ers 30 mlynedd, a dyna pa mae'r cod lliw fel mae yn y llyfr. Ond beth sy'n bwysig yw, chymod, mae'n eitha boring, ond maen nhw'n ddefnyddiol ar gyfer y cyfnodau tawel, a mae'r dysgwyr yn gwerthfawrogi nhw. Un tip weles i yw, chymod pan mae dysgwr yn dod ar draws gair am y tro cyntaf, so maen nhw'n gwneud hyn eu hunain yn dyn nhw, a mwy wrth gwrs yn electronic, yw bod yn eitha syniad ysgrifennu'r frawddeg neu'r ymadrodd lle maen nhw wedi dod ar draws y gair am y tro cyntaf, bod cyd-destun iddo fe'n syth. Sut ti'n bach yn fwy anodd pan mae rhywbeth yn codi mewn dosbarth beth yw, ond mae'n eitha diddorol fi'n credu bod nhw'n gweld wedyn yr eirfa o fewn cyd-destun. Beth fi'n neud wedyn, dechrau bob hanner tymor, mae polisi nôl i'r bocs, mae'n gallu mynd fel hyn. Felly os ydy'r rhan fwyaf yn gwybod y gair, mae'n mynd nôl i'r bocs, yn lle bod rhy gormod ohonyn nhw. Yn y bocs ar un tro. Gyda llaw, mae holl eirfa graidd lefel mynediad yn y llyfr. Yn ogystal ag eiriau eraill, ond ys dim eisiau poeni wedyn i ti gyfawlu bod popeth wedi ymgyffrogi. Dyn nhw yn mynediad neu mewn un lle yn y cefn? Yr eirfa yn yr unedau. Dyn ni ddim eto wedi rhoi yr eirfa mewn un lle, mae hwnna'n brosiect bach arall. Yn ôl yr wyddor. Ydy'r adrannau Cymraeg gwaith a Chymraeg teulu wedi tynnu mas o'r llyfr mynediad nawr? Ydy. Ond, dyn ni'n mynd i weithio gyda Meirwen i greu atodiadau Cymraeg gwaith. Ond fydden nhw byth yn mynd yn y llyfr dwi ddim yn credu. Mae galw wedi dod, felly bod rhai ohonoch chi wedi bod yn digon ffodus i weithio ar brosiect Cymraeg gwaith, ond mae yna gyrsiau dwys. A'r unig feirniadaeth ar y cyrsiau dwys sydd wedi bod yw bod yna ddim mewnbwn gweithle wir. Mae'n anodd gyda dechreuwyr, ond mae eisiau nhw gael yr iaith. Felly beth ni'n mynd i wneud yw jyst creu rhyw weithgareddau atodol. Fel sydd gyda ni nawr i gyd fynd ar unedau ar gyfer gweithle. Felly bydden nhw ar gael, ond ddim yn y llyfrau. OK? Reit, deialog nesaf. Nes i fi gau hwn, sori. Mynd ymlaen. Felly dyna'r eirfa. Popeth yn unrhyw gwestiynau am yr eirfa? Na, OK. Deialogau. Fel wedys i, mae yna o leia 2 ddeialog ym mhob uned. Credu fi ddweud ar y dechrau mod i ddim yn teimlo mod i'n wneud defnydd cwbl o ffeithiol o ddeialogau. Felly falle eto, munud neu 2 yn eich grwpiau, beth ydych chi'n wneud gyda deialog? Iawn, cwbl o bethau. Gyntaf. Felly eto, wy'n teimlo bod yn bwysig gwrando tro cyntaf, heb y sgript, ond fel gyda phopeth, felly bod pobl yn drwm iawn i cliw, chymod, ond yn gyffredinol gwrando a deall yw pwrpas deialog. Chwarae sawl gwaith, mae hwnna'n bwysig. A beth am dim tasg o gwbl y tro cyntaf? Pan dyd i, chymod, bod ydi Sul, byddai'n gwely, byddai'n mynd i rando a Dewi Llwyd. Fe ddim di gosod tasg i'n unan. Chi'n gwrando, mae'n pleser. Beth am adael i bobl brando, tiwnio mewn y tro cyntaf. Neu, felly, gwrando am eirfa neu am adroddion penodol y tro cyntaf. Fi siw bod ni'n neud ni. Ni'n neud cryn dipyn hwnna yn yr uwch, lle mae'n eirfa newydd, reit? Ac mae'n gallu bod fel sŵn gwyn yn dweud gwrando. Jyst pigwch allan y geiriau yma. Gosod tasgau benodol a fedrwch ni ar rai ar eina. Beth dim cymaint gyda mynediad, ond beth fi'n neud gyda gewch, yw gofyn i bobl am un peth. Dim ond un peth, ond nhw wedi deall yn y darn i gyd. A mae'n syndod, chymod, erbyn mynd rownd, chi bron y bod, wedi ail greu y darn. Mae pawb yn gallu dweud un peth. Mae'n rhywbeth bach neis. Ac wrth gwrs ymarfer darllen deialog, ymarfer disodli. Mae pob deialog yn ymarfer ynganu mewn ffordd. Mae hwnna'n rhywbeth arall pwysig i gofio. Fel dwedais i, mae'n flin dy fi, doeddwn ni ddim yn hapus gyda recordiad y deialogau. Felly os ydych chi'n gallu trial anghofio, maen nhw wedi cael eu... Ti di wneud nhw? Ti di wneud? Dim deialogau, na. Mae Ale wedi bod yn recordio drills. Felly mae Aled ac Eiri yn handi iawn.
Aled yn dod o'r gogledd, ond wedi cael ei hwntweiddio yn llwyr. Eiri wedi magu ym Mhontypridd, ond mewn tŷ llawn gogleddwyr. Felly maen nhw'n gallu speak bilingual. Dim problem. Wy'n mynd i wario un ddeialog i chi. A'ch tasg chi yw cyfri faint o weithiau chi'n clywed esi. Ie? Dyna'ch tasg. Faint o weithiau chi'n clywed esi. Pen blwydd hapus, Eryl. Diolch. Lle es di dros y penwythnos, da? Mi es i'r tŷ bwyta newydd yn y dre nos Sadwrn. Neis iawn. Efo pwy es di? Mi es i efo Joe a Chris. Aethoch chi rhywun wedyn? O, mi eithon ni i'r cinema, ond eithon ni ddim i mewn. Pam? Mae Chris wedi gweld pob ffilm newydd. Felly mi eithon ni adre yn gynnar. Bechod. A dwi'n ni ddim yn gweud bechod. Felly, sawl gwaith clywch chi esi? Ie, dim ond 2 waith. So mae'n iawn. Ond bod jyst rhywbeth bach, a falle synwyr cyflawniad ar y diwedd. So, mae'n lot o awgrymiadau fel yna o ran tasgau bach iawn penodol i wneud. Yn eich bocs adnoddau wedyn, mae'r ddeialog honno ar gardiau unigol i adrefnu. Maen nhw'n gallu gwneud hwn ar-lein bob tro, dim ond 2 waith. Na'r gamp yn dwi, bod yr holl ymrywiaeth yma, ond bod ni'n ymrywio fewn yr ymrywiaeth. So mi'n credu bod 2 set o gardiau yn eich bocs adnoddau i adrefnu'r ddeialog. Nawr te. Reit, oce. Pwynt gwych. Fi ddim eisiau tynnu fe mas, na i ddangos i chi mewn munud. O ran yr adnoddau, bydd pob tiwtor sy'n dysgu mynediad yn derbyn col bach. A mae chreolwyr wedi cael neges mae angen gallu chwarae ffon go mewn dosbarth. Ni wedi pwyso gyda'r cyrsiau uwch bod nhw mewn lleoliadau lle mae mynediad i'r we. Mae rai fi ddweud, pan dwi'n dysgu mynediad, ydw i eisiau sain, fi ddim particularly eisiau'r we. Ond pan dwi'n dysgu uwch, wy'n ffind y fynd rhoi stredig nawr, ond os nag wy'n gallu mynd at y we. Mae rhywbeth yn codi. Chi wedi gweld beth sy'r golwg heddi. Chymod chi eisiau wneud e. Felly bydd ffon gof i bawb, so mae eisiau wneud yn siŵr bod chi'n gallu chwarae. Fel i ni heddi, mae'r ffon gof dy fi. Ddim wedi mynd trwy'r we ydw i. Felly byddwch chi'n ei derbyn nhw. Diolch, pwynt pwysig. Wy'n angofio pethau pwysig. Gofynnwch, ie? Gofynnwch. So o'n i'n gweud, ar hyn o bryd dwi'n marcio sylfau. A fy ngwaith i fel prif arholwr yw rhagweld atebion anghywir gawn ni. So, ni gyd yn gallu gwneud hwn yn weddol nes fod yn dod at y tabl. Ar 2 gwestiwn, gofyn cwestiwn. Fi'n trial yng ngorau, ond chredech chi ddim y cyfuniadau anghywir o ofyn cwestiynau dyn ni'n gael. Beth yw enw pwy, teitl. Allai ddim rhagweld hwnna. Felly, dyn ni ddim yn gwneud un gwaith yn ddigon da. Yn meithrin yr arfer o ofyn cwestiynau syml. Ni'n gofyn gormod ein hunain. Dyna beth yw pen draw hwnna. Felly, wy'n mynd i ddangos deialog fach arall, lle mae llawer o ddefnydd o defnyddio mai mewn cwestiwn. Ond na fi ffind y fe gyntaf. Gewch chi weld y co bach, nawr trwy mae'n edrych. Pryd mae cyfarfod pwysig? Heno. Iawn. Lle mae o? Yn neuadd y dre. Pryd mae o'n dechrau? 6 o'r gloch. Pryd mae o'n gorffen? Dwi ddim yn gwybod. Tua 9 o'r gloch. Wyt ti'n mynd? Ydw, wrth gwrs. Ond dwi'n gadael am 7 o'r gloch. Pam? Mae'r dosbarth Cymraeg yn cyfarfod yn y clwb golf. Wel, dwi'n dwad i'r clwb golf hefyd ta. So, nes i osod y cwestiwn y dasg yna i chi. Ond y dasg i'r dysgwyr wrth rando tro cyntaf yw jyst nodi'r amser. Beth bynnag oedd 6, 7 a 9 o'r gloch. Bod rhywbeth syml iddyn nhw rando amdano. Mae'n mynd yn dwy mewn fan hyn dwi. Fi'n mynd yn dwy. Felly, dyna flas o'r ddeialogau, ond beth am Robin Radio? Nawr,
Mae yna dair egwyddor gyda Robin Radio. Mae tair adran bob tro. Yr adran gyntaf yw gofyn cwestiynau ffeithiol. Maen nhw gyda fi. Rhywle. Tra dwi'n siarad, ydych chi'n gallu ffeindio tudalen 16 a 7 ar y top. Felly mae yna dair egwyddor. Mae yna 3 cwestiwn fel gwrando a deall arferol. Yr ail egwyddor yw gwrandewch am. A dyna'r cyfle i ddysgu chydig o iaith newydd iddyn nhw. A'r drydydd egwyddor yw ymarfer cyfieithu. So chi'n edrych am tudalen sy'n edrych fel hyn. Mae dyddiau'r wythnos yn y gornel, mae yna holiadur, sgwrs a wedyn Robin Radio. So mae 3 cwestiwn. Gyda phwy mae Robin yn siarad, fi'n gwneud un y de fan hyn. Pa adeg o'r diwrnod yw hi a ble mae Robin yn byw? A fel y gwelwch chi, mae'r cwestiynau yn Saesneg yn fanna hefyd, achos dyn ni'n edrych am y bras ddeall yma. Maen nhw'n raddol yn troi yn uniaith Gymraeg. Yr ail egwyddor, pwy sy'n siarad heddi wedi ymddeol. Mae pwy sy'n siarad, eto, mae defnydd iawn o si yn codi yn y cwrs sylfaen. Ond, ym mhob un ddeialog Robin Radio, mae e'n gofyn, pwy sy'n siarad. Felly mae'n rhywbeth maen nhw'n mynd i ddod yn gyfarwydd ag gobeithio yn weddol gloi. Felly pethau newydd i wrando amdanyn nhw. A'r drydydd egwyddor yw ymarfer cyfieithu. How are you today? Where do you live? I don't work. Ni'n dod nôl fan hyn at pethau dylen nhw fod yn ei gwybod. Felly mae 3 pheth ar waith ym mhob Robin Radio. Codi'r wybodaeth bwysig, dysgu rhywbeth newydd a chyfieithu o fewn eu cyrraedd. Nawr, mae ein cydweithwraig ni, Eirian, sy'n benna gyfrifol am y cwrs yma, wedi bod yn peilota'r cwrs ddwywaith a dyw hi ddim yn neud Robin Radio yn y dosbarth. Mae hi'n ei osod fel gwaith cartre. So mae hynny lan i chi. Fi'n gweld tipyn o hyn yn digwydd, os mae cryn tipyn o waith yn yr unedau. Mae hi hefyd yn gweld bod e'n ffordd o'i gorfodi nhw i ddefnyddio'r safle rhyngweithiol. Felly, achos bod nhw'n mewn i wrando ar Robin Radio, maen nhw'n gweld yr holl bethau eraill hefyd. So, does dim cywir anghywir, do's don'ts. Falle cyfuniad weithiau yn y dosbarth, weithiau fel gwaith cartre, fel pob peth, ie? Chymod, os ys rhestr yw dyddiau'r wythnos. Oes pwrpas dysgu hwnna yn y dosbarth pan mae popeth ar-lein, os yw pobl yn gallu gwneud ar-lein. Ond na i ware un Robin Radio, jyst i chi glywed pa fath o beth yw e. Nawn ni fynd at 1 a 2 fel sydd gyda chi. Helo, pwy sy'n siarad? Helo Robin, Hyw dwi. Oedda Hyw, sydd ydych chi heddiw? Iawn, diolch Robin. Lle ydych chi'n byw Hyw? Dwi'n byw yn Abercastell. Wel, dwi'n byw yn Abercastell, ydy? Bydd bach. A lle ydych chi'n gweithio Hyw? Dwi ddim yn gweithio. Dwi wedi ymddeol. Braf iawn. Hwyl Hyw. Hwyl Robin. Felly chi'n gallu gweld bod Robin yn siarad a chapus. Ond dyna reality. Dyna beth ni'n gael. Pwy oedd Robin? Pwy yw Robin? Denzil, Gwyn Elfyn. Ac mae hefyd yn dod o'r gogledd byw ym Mhontyberem, so mae'n gallu gwneud Robin De a gogledd. Felly, dyna flas ar yr adran fach honno. Falle bydd rhai yn dewis anwybyddu, ond mae yno i bwrpas. Okay? Iawn, felly dyna'r deialogau. Nôl at y so dyna Robin Radio, meithrin yr arfer o fras ddeall yw'r nod, gwrandawiad 1, gwrando am ddealltwriaeth, gwrandawiad 2, canolbwyntio ar ymedroddion newydd a chyfieithu. A wedyn mae yna nogaeth yn y canllawiau i'r tiwtoriaid ddychwelyd at yr ymedroddion newydd yn yr uned ddilynol. OK,
Wedys i bod gwaith ynganu ym mhob uned, jyst i roi blas i chi o beth yw e. Felly mae'r wyddor gyda ni pwyslais, le mae'r stres gyda ni yn Gymraeg, a'r minimal pairs. Dwi'n meddwl bod, dwi'n hoffi minimal pairs. Beth, bedd, tan, tan. Lle mae gyda ni jyst un peth bach sydd yn ei gwahaniaeth. Geiriau sy'n swnio'n debyg yn Gymraeg a Saesneg, llythrennau dwbl ein llythrennau ni yn Gymraeg, yr els a'r hys, ond o fewn cyd-destun enwau llefydd. Yn 15, mae'r rheol gyda ni, gyda'r llythyren y mynydd a'r tywydd. Deuseiniad, 16, 7 ac deusain i wy hefyd. Mae'n twtch yn fwy anodd. A diddorol yn dweud gweld siap ceg nia yn dweud o. Dwi'n credu taw o ac i bobl o tu allan i Gymru. Dwi'n dod o don yr efel a ffôn yw ffôn ym mhob iaith. Dyw o ddim yn fy DNA. Yn yr un modd, dyw o ddim yn DNA lot o bobl. O, ynddo fe? Nofio. O'n i gyda rhywun, rhywbeth efnos yn ôl, neu jyst rhyw sesiwn flasu bod hi'n ddysgraig. A fe mor ddiddorol, ac oedd hi'n gweud, nofio lawri. So'r union sŵna ddim oen yn lawri, yn ti'n rhyfedd. Nofio lawri. Ond fi'n credu bod pobl yn gallu bod yn swil am o, os nag yw yn dod yn naturiol i chi, mae'n rhywbeth pwysig. So mae eisiau gwneud gwaith. A wrth gwrs, yr un peth. A chymod y tric yn dweud bod chi'n mynd i'r car, mynd i'r dosbarth yn sedate yn y car, a gadael yn llawn rodridge yn y car. A wedyn, 11, just 20 bach. Wedyn, wel, pa ogleddwyr sydd gyda ni yma i arddangos y sain nesaf? Dyna ddiddorol, yn dywe? Yn y deddwyrain wrth ysdretha, ti'n gallu gwneud e? Ie, sgwrs o ti. Yn y deddwyrain wrth ysdretha, sori, fi off ar wen nawr, oedd llawer iawn mwy o bobl o'r gogledd. Os yna fwy o bobl o'r gogledd yn mynd i Gaerdydd, ar ardal honno i weithio, yn dywe ddiddorol? Nid hanner a hanner, ond oedd dim problem ffindio rhywun i ddweud. So dwi'n dweud i, a ti'n dweud i. Ie. A wedyn enwau llefydd a phwyslais. Ond mae cyflwyno ynganu yn y dosbarth. Mae'n gallu bod yn boring yn dweud. Os rhywbeth ni'n gallu gwneud i wneud ynganu yn ddiddorol. Munud ar eich byrddau, munud. Seiniad y peth fel yna, ond... Wy'n cofio yna. Beth ydych chi'n gwneud? Mae weddol yn dweud newydd. A wy'n cofio trio cael rhywun i ddweud mewn. Ond... Felly, mae storis bach hyfryd fan hyn. Mae un gyda Meirwen, lle ni gael y stori, please Meirwen? Gadewch? Ond jyst wein rhywun sy'n dechrau gyda e,
yn ddafad o Gymru. David o Gymru yn gweud me, David o Loegr yn gweud ba. O! So chi'n ffordd i wneud meinir a mewn. David o Gymru yn dweud me. A David o Loegr yn dweud ba. So, rhywbeth arall? Eto, fi'n gwybod gyda'r llythyren yn eich bocs adnoddau, bydd y geiriau yn yr uned a'r gardiau unigol. Chael bod chi'n paso nhw rownd, just bod chi'n neud y pethau gwahanol, lan yr ei trad, rownd y cylch, ymarfer chwarae bingo. Bod chi'n galw nhw, croesi nhw off, person yn gorfod galw nhw nôl. Os rhywun di wneud darllen i'r wal? Weithio dde? Oh, fair enough. Ydy yn gweithio? Yeah. So, just syniad bach dwl. Dyw pawb ddim yn licio fe. Fi'n neud o bryd i'w gilydd. Ond mae'n ymwneud falle mwy â goslef a... Chi'n gwrando ar bobl yn darllen deialog a maen nhw darllen fel hyn a mae gyd ar yr un donfedd ac mae'n hynod o boring a dwi'n mynd i fod yn... 10 munud. Okay. Felly, beth ydyn ni'n neud yw cael y ddeialog, mynd i sefyll wrth y wal, beth ydy henwi? Y ffilm, siarad ar wal? Shirley Valentine. Yeah. Dangos eich oedran nawr, pobl ifanc, dwi wedi clywed am Shirley Valentine moment. Ond tro cynta, darllen y ddeialog gyfan, sibrod. Yr ail dro, chi'n just naturiol, a'r trydydd tro, dych chi'n gweiddi. A mae'n eitha diddorol, erbyn dod nôl i weithio gyda partner, mae dipyn mwy o oslef na. So os dosbarth ych chi'n silico bach o hwyl, mae'n werth trial e. Mae'n werth trial unrhyw beth. Os nhw'n gysau, chi ddim yn neud y to. Ond oni bai bod chi'n trial pethau fel yna, chi ddim yn gwybod. No, ti'n dweud? Bydd hwn yn cael awr, mae'n mynd bydd rhaid fi fynd nôl mewn. Mae hwn di stop o gweithio. Sorry. Y peth nesaf yw unedau adolygu. Nawr te. Soniais i gynne, mod i'n meddwl bod hi'n ofnadw o bwysig wrth gyflwyno iaith newydd bod ni'n syml. Sian, siwmai. Ond ar ôl hynny, bod ni'n herio pobl. Ni wedi wneud hyn, ni'n disgwyl i chi wybod e. Mae pob uned adolygu yn dechrau fel hyn. Gêm o gardiau. Ac yn y grid, mae llawer o gwestiynau, ond dim un peth dyn nhw ddim wedi wneud yn y, beth bynnag uned yw hon, yn y 6 uned sy'n dod cyn hwn. So dyma ddangos faint o waith maen nhw wedi wneud, a faint ni'n disgwyl iddyn nhw fod wedi dysgu. Nawr, wy'n gwybod bod hwn ddim yn hawdd, ond gobeithio bod ni'n symud i gyfnod lle dyn ni wir eisiau bobl ddefnyddio'r Gymraeg. Os yw yn bosib, beth dyn ni yn argymell yw bod chi'n gwahodd siaradwyr Cymraeg i mewn i roi'r gêm ar waith. Falle wneud y gêm unwaith ymhlith y dysgwyr. Mae'n mynd i fod fel arfer, falle dros 2 sesiwn. Os bod chi'n y sesiwn gyntaf wneud fel bod nhw'n meithrin bach o hyder, dwedwch wrthyn nhw'n baratoi fel gwaith cartre. Ond wedyn bod chi'n gwahodd siaradwyr mewn a bod nhw'n wneud y gêm gyda'r siaradwyr. Mae'r cwestiynau yna. Felly o ran y siaradwyr, gobeithio bod yn ffrwyno nhw hefyd, bod nhw'n gallu gofyn unrhyw beth iddyn nhw. So pawb yn gweld y syniad, pecyn o gardiau, so os ych chi'n troi 7 o galonau, y cwestiwn yw, ydy chi'n braf heddi? Os ych chi'n troi brenin clybiau, wyt ti wedi bod yn Awstralia? So dyna'r gêm. A mae popeth yna. Ond sôn am yr ailgylchu, dyma ddod a phopeth yn ôl. Mae mateb da di bod i hwn. Pobl, ti'n licio fe? Pobl wedi mwynhau? Wel, falle grwp o 3, par grwp o 3, Wel, llwch chi'n neud gofyn y cwestiwn neu ateb y cwestiwn. Cyn belled bod chi'n rhoi'r ateb, dim ots. Mae'r cwestiwn na, yn dwi? So gallen nhw troi'r cwestiwn, ateb y cwestiwn. Ond mae'n eitha neis, os ydych chi eisiau dod y siaradwyr mewn,
dyma'r cyfle falle i wneud e. Rhaid ni gael ffenestri nawr yn bydd. Mwyn yr egin. Wedyn mae'n y gyfres o ddeialogau. Ar y tudalen cefn. Felly, dyma ydy 2 dudalen gyntaf yr uned adolygu. Felly mae deialogau ffonio'r banc ar y top, lle mae gau yn codi mewn i ddril gau, a wedyn mae deialog ffonio'r ysgol ar y gwaelod. Ti eisiau darllen y deialog dy fi, Aled? Mae ar y sain, beth bynnag ond. Pnawn da, ysgol y Bryn. Gai siarad o'r pennaeth, os gwelwch yn dda? O, mae'n ddrwg gen i. Dydy o ddim ar gael, mae o mewn cyfarfod yn Abercastell. Ydy o'n medru ffonio nôl? Ydy wrth gwrs, mae o'n ôl yn yr ysgol fori. Ydy o'n medru ffonio yn y bore? Sori. Beth ydych enw chi? Pat Jones. Beth ydy'r rhif ffôn? Dim 7841 632 591. Iawn? Iawn. Dim problem, hwyl. Diolch. Felly, ailgylchu'r iaith, ond oedd gau yn newydd ar y top, so ni'n neud yn siŵr bod gau yn dod mewn yn y ddeialog honno hefyd. A yn uned 8 mae gau yn cael ei gyflwyno, mewn ac yn cael ei atgyfnerthu, a uned 15 dyna ble dyn ni'n mynd i wneud wedi. Felly, dyna orolwg o gynnwys y cwrs. Ond cyn i ni dorri, hoffwn ni just atgoffa'n hunain neu sôn am ychydig o bethau eraill. So beth arall sydd gyda ni? Fi'n mynd i ddechrau gyda mesur. Fe drio ni 2 flynedd yn ôl y system asesu golwg ar gynnydd, lle oedd y dechnoleg jyst ddim wedi gweithio o gwbl. Felly, beth dyn ni'n trial wneud nawr? Wel, beth dyn ni'n mynd i wneud, a mae Dewi yn wneud e. Dyn ni'n datblygu rhywbeth yn y safle rhyngweithiol. Dwi'n mynd i amlinellu'r nod i chi, ond wi ddim yn gallu addo bod ni'n cyrraedd y nod erbyn mis Medi. Dwi'n credu bydd yna gamau. Felly, ni wedi creu'r tasgau. Bydd yna dasg ar-lein o fewn proffil y dysgwyr. Lle mae'r adnoddau eraill i gyd yn agored, os dyn nhw eisiau gwneud y dasg yma, bydd angen mynd trwy eu proffil nhw. Dyn ni'n meddwl bod pob tair uned yn briodol, achos mae'n ddigon o swmp felly i asesu, heb bod yn mynd yn ormod. Pan dwi'n gweud asesu, mae'n hun yn asesiad iddyn nhw. Erfyn diagnostig. Dod nôl drwy'r amser at y pwynt bod ni eisiau bobl fod o ddifri, ac i rhai sydd o ddifri bod ni'n rhoi'r cyfle iddyn nhw. Allwn ni ddim gorfodi pawb i wneud e, fyddwn ni ddim yn dymuno gorfodi pawb i wneud e, ond byddwn ni'n annog pobl i fynd mewn a chael marc. A mae hwn wedi codi, achos mae pobl wedi gweud wrtha i, bod fi'n gwybod mod i ar lefel mynediad, ond siwt dwi'n wneud? A dyn nhw ddim felly'n gwybod siwt maen nhw'n wneud, nes bod nhw wedi wneud ar arholiad, a fi'n credu bod ni ddim falle yn wych am roi adborth am siwt yn union maen nhw'n wneud. Felly, o ran lefel mynediad, yr hyn fydd yn cael ei brofi fydd darllen y deall, gwrando y deall, gwybodaeth o iaith, ambell i dreiglad neu beth bynnag, a geirfa. Yn amlwg, dyn ni'n methu asesu'r llafar. Ond dyn ni'n cymryd bod chi'n neud, mae'r holl bwyslais fan hyn ar y llafar, ar y siarad. A dyn ni'n gwybod bod dysgu geirfa, dyn ni'n gwybod bod ymarfer darllen yn atgyfnerthu y sgiliau llafar. Os dyn nhw'n cael llai na 60%, mae yna anogaeth iddyn nhw roi cynnig arall arno fe, achos dyma'r pwrpas, bod pobl yn gweld ble maen nhw angen wneud sy'n bach o waith, ac yn ei wneud e. Os dyn nhw'n cael mwy na 60%, maen nhw jyst yn cael y droddiad o beth oedd yr atebion cywir. Bydden nhw'n cael gwybod y tro hwn lle maen nhw wedi gwneud camgymeriad? Dwi'n credu, Dewi ddim yma, sori, ond dyna'r nod. Dyna'r nod. Y nod wedyn yw bod chi fel tiwtoriaid yn amlwg, os yw'n hun yn asesu, chi angen gwybod hefyd, yn gallu gweld. Ond fi ddim yn gallu addo bod hwn i gyd yn mynd i fod yn ei le erbyn Medi, ond nawn ni ddim ryddhau o gwbl, ond i be bod y dysgwyr o leia yn gallu defnyddio'r peth yn iawn.
Felly dyna'r nod ar draws pob lefel. A, wi'n hoffi rannu gwybodaeth am bob math o bethau. Mae dda iawn gyda fi ddweud bod cynnydd arwydd y cael wedi bod eleni yn nifer yr ymgeiswyr mynediad a sylfaen o leia, a gobeithio bydd hynny'n parhau. Nid bod rhaid i bawb wneud arholiad, pidwch cam ddeall. Dwi'n fan o'r arholiadau, achos dwi'n meddwl bod pobl yn gweithio yn galetach. Hefyd, pan o'n i'n gweithio yn Ne Cymru, o'n i'n dadansoddi'r data, ac, bob un tro oedd cyfraddau dilyniant yn uwch ymhlith yr ymgeiswyr arholiad. Nawr, chi ddefnyddio data fel ych chi moyn, a gellu dweud taw rhai mwy o brwd sy'n neud yr arholiadau. Ond, dyna pam dwi o blaid yr arholiadau, ond yn yr achos yma, fi jyst yn meddwl, os ni'n gallu dangos bod mwy o wneud yr arholiadau, fydd y llywodraeth ddim ar yng nghefn i ni gael rhywbeth yn ôl fel tick the boxes ni wedi cael yn y gorffennol a gobeithio. Nid dyna beth dwi eisiau gwneud, fi eisiau rhyddhau tiwtoriaid i wneud y gwaith pwysig. Felly os ni'n gallu... right, okay. Oh my gosh. Hang on. Lliniaru risg fi wedi printo fy e-bost. Hang on. Felly, y peth nesaf oedd canllawiau. Felly, mae yna canllawiau i gyd fynd a phob uned. Maen nhw'n reit fanol yn dyn nhw, chi sydd wedi bod yn gwneud y pilota ar-lein yn unig. Fydd yn rhoi rhyddid i ni wedyn ychwanegu atyn nhw. Gewch chi argraffu nhw, ond bydden nhw yn ganllawiau ar-lein. Chi wedi gweld y safle rhyngweithiol. Un peth pwysig iawn yw bod ni wedi trio bod yn gynhwysol. Mae llawer iawn o'n cyrsiau yn reit hen. A mae'r byd wedi symud ymlaen. Dwi ddim eisiau honni sefyll fan hyn a dweud sefyll fan hyn a honni bod nhw'n berffaith. Mae'n anodd bod yn gynhwysol ar draws pob agwedd ar fywyd drwy'r amser, ond dwi'n eitha sicr yn hapus bod nhw'n sicr yn well na beth oedd gyda ni. Enghraifft, yn yr uwch pnawn yma, byddwch chi'n gweld taw teitl yr uned yw nid teulu, ond teulu a ffrindiau. Bod ni'n... A mi'n sôn am bod yn gynhwysol ar draws pob peth, ond yn benodol wnaethon ni rhoi y mynediad ar uwch i Stonewall a chael y droddiad ffafriol iawn. A dyn ni ddim yn osgoi trafod y teulu a phlant, jyst bod na sensitifrwydd yna. So fi'n hapus bod... Ti'n gallu trial? Hefyd, dyn ni'n awyddus i ddefnyddio yr adnoddau hyn i annog pobl i gymryd yr arholiadau. Diolch. Felly, dyma'r llyfr fel... reit, rhywbeth am y llyfr, sori, fi'n mynd ar sgwarnog, ond gofynnodd rhywun, oes ffail, Iona, neu Delyth ofynnodd oes ffail. Does dim ffail yn mynd i fod. Storage yn un peth. Mwyn cadw'r uned lawr, ni'n mynd i archebu 5,000 o'r ein ar y tro. Ni'n disgwyl i 2,000 fynd mas yn y de, eleni, jyst un, so falle bod hwnna, gallwn ni cael mwy ar ddyn nhw'n rhatach beth. Felly, roi ys i briff i'r argraffwyr, mod i eisiau clawr oedd yn dod bant yn rhwydd, ond o'n i'n misfeddoli bod i'n dod mas bant. Mae rhwydd y hyn. So ar y tig, mae i, nid i bai nhw. Dwi'n meddwl bod yn bwysig cael llyfr sy'n gallu cael ei roi mewn ffeil. Mwyn i'r dysgwyr allu gadw'r nodiadau chi'n rhoi iddyn nhw ar pethau ychwanegol gyda'i gilydd, yn lle bod pieces o bapur ym mhob man. Felly, erbyn mynediad 2, mae hwn ar gael, dwi wedi newid a fi'n hapus gyda hwn nawr, so mae'n perforated, so mae'n gallu dod bant, os chi eisiau, ond mae'r tyllau gyd yna yn barod i fynd yn y ffeil. Felly, fel hyn y bydd y llyfrau, ond bod... bydd 2 ohonyn nhw yn amlwg maes o law yn barod i fynd yn y ffeil. Ond yng nghefn, mae'r gwaith cartre, mae nifer ohonoch chi wedi gofyn am gwaith cartre, mae'r gwaith cartre i gyd yn y cefn. Dim y gwyddo'r fawr. Reswm yw, mae yna nifer wahanol o dudalennau ym mhob uned, so dwi ddim yn gweithio mas
bob tro. Chi'n gorfod cael y gwaith cartre ar un ddalen yn di chi. Felly, yn lle gwastraffu tudalen nghorff y llyfr, mae'r unedig gwaith cartre i gyd a'i gilydd yn y cefn. So, mae'n cael ei tynnu mas, o diolch Aled, yn hawdd iawn. Gyda llaw, bydd yn ddiddorol gweld, wel, fi ddim yn dda iawn yn cael pobl yn gwneud gwaith cartre dipyn. Achos yr holl adnoddau rhyngweithiol, a fydd llai o bobl yn gwneud y gwaith cartre traddodiadol, wy'n gobeithio byddwn nhw'n dal i wneud e, achos dyna ein check ni. Wedig ar yr uwch, lle mae eisiau, mae'n ymarfer sgrifennu rhydd fan hyn, ond mae'n bwysig yn dweud, so gawn ni weld o mae'r gwaith cartre fyna. Ond yng nghefn yr ail lyfr, a dim rhif ar yr uned, mae yna uned reit hir yn cyflwyno holl elfennau'r arholiad. Felly mae yma i chi wneud ar yr adeg iawn i chi, neu dipo mewn y mas. Chymod, wneud ambell i beth fan hyn fan draw. Dwi eisiau sti sôn bod ni defnyddio'r deialogau ynganu, ond yn y gwaith cartre bob tro sa'n gwybod, yn y llyfr yma ymlaen, maen nhw'n gwneud naill ai portread neu gerdyn post, bob tro. So chi'n gobeithio bod nhw'n cael eu paratoi bron, heb yn wybod iddyn nhw ar gyfer yr arholiad. A bydd yr gwyddo'r honno ar waith gyda phob un o'r lefelau. A dwi eisiau sti sôn am yr eirfa graidd. Heblaw am un flwyddyn, dim ond y maes Cymraeg Oedolion, fi wedi gweithio eriod, so mae hwnna'n 73 o flynyddoedd erbyn hyn. Ac fel dwi'n dweud wrth bawb, i fi dyma'r swyddorau yn y byd i gyd. Be? Be nes dim yn flwyddyn arall? Be nes dim yn flwyddyn? Chi eisiau gwybod? Wedes ti wedyn. O'n i'n ymchwilydd llengar. A beth sydd wedi bod yn hynod o ddiddorol o gael corff cenedlaethol yw mae'n llawer haws cael cyrff cenedlaethol eraill i weithio gyda ni. Wi ddim yn credu bod diffyg y wellus wedi bod yn y gorffennol. Wi jyst ddim yn siŵr lle oedd pobl yn gwybod sut i sianelu ymweliadau a'r awydd mae i gydweithio. Felly, enghraifft, ni wedi cael cymaint o gydweithrediad gan y BBC, Radio Cymru yn benodol, Tynoblis, allai ddim diolch digon iddyn nhw. Petai pob un ohono ni yn mynd ar ei gofyn nhw drwy'r amser, allan nhw ddim yn dobi. Ond achos bod nhw'n gwybod bod y ymweliadau yn dod o un ffynhonnell, mae Tynoblis yn cysylltu â ni. I ddweud, gosh, oedd eitem dda fan hyn, ti wedi bod mewn yn dwyt, yn mynd trwy'r archif. Ffantastig. Felly, fi eisiau sôn am ddau beth yn benodol. Mae rhywbeth fi'n hynod o falch ohono fe. Fi'n edrych ar Meirwen fan hyn. Dwi eisoes wedi sôn am fydmygedd o'r byd llyfrau. Mae cyfres amdani fi'n credu yn torri tir newydd ar draws sawl ystod. Reit, ydy pawb yn y stafell yn gwybod beth yw cyfres amdani? Gret, dwedwch. Felly, mae'r Cyngor Llyfrau wedi buddsoddi mewn 20 llyfr o dan ymbrel amdani. 5 mynediad, 5 salfain, 5 canolradd, 5 uwch 1. Mae llyfrau mynediad wedi bod yn ni o'r blaen, maen nhw'n gret. Ond beth dyn ni riod wedi cael o'r blaen yw llyfrau wedi ei graddoli o fewn mynediad. Felly, ar ôl 9 uned, sef gorffennol cryno, bydd pobl yn gallu darllen y llyfr cyntaf o'r enw Am Ddiwyrnod, a mae clawr y llyfr a'r paragraff cyntaf ar ddiwedd 19. Gyda neges yn dweud, ewch i'ch siop Gymraeg leol. Oedd hanner ohono i fi eisiau stopio fyna, ond o'n i hefyd eisiau stopio Amazon. So mae'n gweud, neu ewch i Gwalys, neu fel mae'r dysgwr yn gweud. Wedi rhywun wrth dweud, G. Wales. Dych chi'n gallu prynu'r llyfr ar G. Wales. O'n i'n gwybod am dipyn, beth oedd G. Wales? Felly, wy'n credu bod yn bwysig eto bod ni'n hyrwyddo ein hys-adeiledd ni. Mae llyfr Cymraeg yn gwerthu yn arbennig o dda, os yw'n gwerthu 1000 o gopïau. Arbennig o dda. Dyma'n cyfle ni i roi hwb i'r gwerthiant yma. Chymod, dyn ni'n gallu, os oes 3,000 o bobl yn dod i M1 mis Medi, se treion ohonyn nhw yn prynu llyfr. Drychwch beth i ni'n neud
i'r farchnad lyfrau tra ar yr un pryd yn rhoi profiad da i'n dysgwyr ni. Fi touch yn bryderus yn beth diwch un. Dwi'n gobeithio nad yw'n mynd i rhwystro darllen llyfrau Cymraeg eraill. Ond mae dosbarth uwch 4 gyda fi a maen nhw'n mwynhau nhw sy'n typic am pobl yn licio yn nhw. Beth maen nhw'n gweud, o hela fi gallu ymlacio. Chymod, mae'n iawn i ni ddweud, ni gyd yn licio ein darllen gwyliau ni, yna'r math o beth maen nhw'n moyn, bod popeth ddim yn ymdrech drwy'r amser. Chymod, bod weithiau mae'n iawn, a maen nhw'n dda. Fe llyfrau hyn, chymod, mae'n wrth y modd. Felly, mae gyda ni gyfres amdani, ond ni'n dweud hefyd am gyflwynwyr Radio Cymru wedi bod yn wych. Chi wedi clywed Aled Hughes, dyma Sian Coffi. Heb yr eirfa, mae'r eirfa i helpu hefyd. Whoops. Helo, Sian Coffi dwi. Dwi'n byw ym Mynediad, ond dwi'n dod o Farmers yn feiddiol. Dwi'n hoffi canu a fanhogaeth. Dwi'n fanhogaeth cael y ceffyl bob penwythnos. A dwi'n gweithio i Radio Cymru. Dwi ar y radio bob bore rhwng 10 a hanner dydd. Pob lwc gyda'r Gymraeg, hwyl! Mae'n hyfryd, yn dweud. A gobeithio wedyn bod chi'n rhoi'r ymdeimlad yma bod pobl yn dod i nabod. Ac mae hwnna'n broblem i ddysgwyr, yn dweud. Mae'n broblem bod nhw ddim yn nabod pobl. Mae diwylliant, mae'n anodd. I orffen ychydig o egwyddorion. Felly, cyflwynwch yr uned yn drefnus ac yn drylwyr. Mor bwysig. Os dyn ni yn dewis dilyn cwrs wedi strwythuro, mae angen i ni fod yn drefnus. Ond gan addasu lle bo angen, fel gwelwn ni gyda'r drill cyntaf oll yma. Nes i ddim defnyddio'r bloc drill, ond gobeithio wnaethon ni'r peth yn drefnus ac yn drylwyr. Mae'n bwysig cyflwyno'r iaith yn rhesymegol ac mor syml a phosib. Mae ailgylchu iaith yn holl bwysig yn ymwedig gyda dechreuwyr. Peidiwch wneud beth fi wedi wneud bore yma. Peidiwch bod yn eisteddog, fi'n siŵr bod chi bron yn chysgu. A wedyn yn ola, felly parchwch bob dysgwr a mwynhewch. Bod gyda ni y freuddwyd yma dros bawb sy'n dod mewn. Pam dwi'n meddwl taw dysgu Cymraeg i Oedolion yw'r swydd o'r yn y byd i gyd? Achos y cyfan sydd gyda fi yw mwy o eirfa na'r bobl sy'n eistedd o'mlaen i yn Gymraeg, dim mwy o eirfa yn Saesneg. A ni'n dysgu cymaint, yn ni, mae'r bobl hyn yn cyfoethogi yn bywydau. O'n i'n cael rhyw gyfweliad bach ddoe, a pobl yn gofyn pam y Cymraeg i Oedolion yn bwysig i fi. Ni'n gweud, wel mae'n bwysig i fi, a fi'n gyndyn i ddweud i gyrraedd targed 1,000,000 o siaradwyr. So rhywbeth newydd yw hwnna, yn bwysig beth bynnag. Yn rhan o'n cenedl ni bod ni eisiau adfer ein iaith. Ond hefyd bod lles pobl yn bwysig, a wy'n credu bod rhan enfawr gyda ni i helpu cyfoethogi gwella bywydau pobl, a beth well na wneud hwnna trwy ddysgu rhywbeth sy'n agos at ein calonau ni. Felly, ni wedi wneud hyn yn barod, ond fe gewch chi unedau 1 i 15, fe gewch chi PDF yn fuan, os ydych chi'n dysgu mynediad, i chi allu paratoi. Medi 2018, am ddim, yn mynd yn uniongyrchol o Gymraen i'ch llefydd chi. Dim i fy ngarej i. Mae rhai'r peilot yn dod i'r garej yn Ton yr Efel. Ond dwi ddim eisiau 3,000 ohonyn nhw. A wedyn gorffennaf y flwyddyn nesaf, bydd mynediad 1 yn gyfan ar gael i chi. Ar hyn o bryd, na fi'n eitha siŵr, am bris o 10 pint. Diolch. Mynediad. Felly, felly, gobeithio bod hwnna wedi bod yn orolwg. Gobeithio bod chi'n mynd o yma yn teimlo'n hyderus. Dyw'r flwyddyn nesaf ddim yn beilot, ond dyw'r cwrs ddim wedi gyhoeddi. Dyn ni ddim yn gallu adrefnu pob peth, ni ddim yn gallu, mae wedi mynd yn rhy bell. Ond, sicr os oes gwalle, ond yn fwy na ni, os oes na ambell i beth,
Chos ys ambell i drel chi'n meddwl, o, llwn ni'n neud hwnna'n well. Beth am i fi gynnig syniad? Dwi ddim yn rhy hwyr. Dwi ddim yn beilot, a ni methu gwrando ar bawb, ond please, os ydych chi'n gallu gweld tweaks, byddwn ni wrth ei... Wi moyn clywed. Wi moyn clywed. Ges i neges gan rhywun oedd wedi bod wrth yn stweth yn gweud, pam mae gyda chi meiau wedyn hafau? Newydau fe. Nawn ni roi. Ni moyn bod hyn. Ni ffili bod gyda'n gilydd yn sgrifennu cwrs pawb ohono ni. Bydd yna'n lyflu, ond dwi ddim yn bosib. Ond lle mae pawb yn gallu helpu a bod chi'n teimlo'n perchnogaeth hefyd, byddwn ni wrth ein boddau. So, os rhywun eisiau gofyn cwestiwn, dweud rhywbeth? Cael diod? Awyr iach. Diolch. Felly, os nad ydych chi'n mynd i'r sesiwn arall pnawn yma, y cwrs uwch gyda geiri, diolch yn fawr iawn am ddod y bore yma. O, hang on, Aled, gwybod? Felly, dyw'r mynediad ddim ar gael i'r cyrsiau dwys ym mis Medi. Mae'r uwch ar gael o gewch chi glywed hynny pnawn yma, ond ddim y mynediad. Diolch.